te fia mea se mau me la fiong Paia le tua e whai maupu tau mua le Faafeiloaiga o la upa ia o le tua le nitai au. Mo mai lea le tuso salama e luas fun ma le fitu o lona whai upu e wha. Whai mai lona whai tauina e tasi le mea ua le atua ia Iova. O le mea lava lea e tasi, mea lava lea o te sa ili atuai. Ia o nofo i le whale o Iova iaso uma o lo wola. Ina ia o iloa ai, le matango fio Iova, ma au sa ili ai I lona mamalu. Avea ia upo la fionga le tua e, whai ma upu tomua le neitai au e. E ofa alofa ma whata alofa tuai le Paia ma le mamalu o la whainga luenga te tofi e le tua. Ai mai se o le whaafonga tapua I mai e se tātou teitai au ia Pastor Willie. Ma le whalitua le neitai au. Whai ei leo leo e whai mafonga wha leo le sunga le teitai mtanga luenga. Ia Pastor Foa Vaeluaga. Ia maise o lau whainga luenga ma le nei mtanga luenga le West. O te whiawhia ai o te ofa lofa ma ufata alofa atuai. I le sa patipa I o le tua le nitai au. O te mua I whata alofa I le seo tātou teitai au ia Pastor Willie. A maise o le whaletua ma le nofa alo le nitai au. Whaafitai le tua I lon au tausi ma lon au whalo loa. Umatou mai tauina ai le au le tua e lo soifua o whapenao na iai leanga le lei o le tua. O le matou Tatalo le ai le aso whaiso ma le aso. Ia alofa le tua ma ia whai pele malosi le ngato le tino sili le malosi whale nganga. A walo tula iai le foe teitaino le tātou ngā luenga na tōwhia I le tua. Patalo fatu I le komiti au. Mai se le sua le sunga le whawhengainga I a Pastor Papali I a feta maspau. Ia whapea le whale tua ma le no whalo. Patalo fatu foi I le teo loa le tātou ngā luenga au. Na sunga le whawhengainga I a Pastor Itualangi. Ata tanwasa. Ia maiso le whale tua ma le no whalo. Patalo fatu I nofua te taim tanga luenga e fia o le ngā luenga au. Patalo fatu foi I lau whai ngā luenga te tofi. I sunga I whawhengainga ia maise o lātou whale tua mo lātou ma lātou whanau. Patalo fatu le nitai au. Patalo fatu foi I sunga I Toeaina mo lātou whale tua. Ti a kono I ona vaenga e lua maise o le lava loa le tātou ngā luenga mai lava I Amerika se ia Paia Samoa. Fia le nitai au le sa pati o le tātou watua e whaatalofa ma Faafeiloaiga atu le nitai au. Ale ngā teila e fia le loto le nitai au e whaatalofa Faapitoa le nitai au. Se tamao, se tinao, se uso, se tua fine, se talavou o lo whai le nei ala leo. Ma moli mau ola I lona soifua I lea sa pati ma lea sa pati. O te fia le nitai au o te ofalofa ma u whaatalofa atu. I le suafa manu malolo tātou wali o Yesu Keriso o te whapea atu nei tai au le sapati o le tātou utua. Ia iai whamnianga le tua I lau whaafonga nei tai au. Le mātou Tatalo lea nei tai au. Ia lofa le tua ma au manu mea uma le nei sapati a maise o tātou wanga atu. Tātou tāpua inga I le tua le nei sapati. Tātou tūlai mai, tātou Talaina, tātou Lesona le nitai au le vi ingo le tua. Lima tolu le vi ingo le tua, tātou te Talaina, tātou Lesona le nitai au.
Tātou ifo matalo I le tua. Le tua mo mana lo mātou ta mapa ia. O e lava o le tua malosi o le tua matautia. E pa ia lava lau fio. O lau fio fo ia ifo ia tuli vai uma lava. Le nei tu lao lo sapati le ie. Mātou amataina Sauniga o lo sapati le nei tai ao. Mātou talo le I lau fio Faafeitai. Faafeitai tele lava I lo wang le le ia te mātou. Ua tai mai soifua lau ngā ruenga. Ai maisio I mātou nei. E lava no mātou le fatasi. Au avea o penga te whailangi. Ma wala mātou te feso tai ai. Mātou te talo I lau fio Faafeitai tele lava I lo wang le le ia te mātou. I lo au tausi lo lato soifua. Ai maisio lo mātou ne yola. Mai lava I lau au whai ngā ruenga. Mai o nao se ia o lava I o nei. Na mātou ngā ruenga au mai so te tafa le nei lalo langi le tua. Faafeitai vi ia lava lau fio. E ui lava no fi tale ala o mātou savalia le nei vai tau. Ai Faafeitai o lo whapena. Ona e tausia pēr I mātou yo au mawhanawhana. Ia le tua lo mātou ta mapa ia. Mātou te talo I lau fio. Au whamanu ia ngai ala ese lo mātou wola I le tino. Ai maisio lo mātou wola whale nganga. Pe aru le nei aso mātou sulalo wang le lei. E le lava I le lanu ia mātou upu ma fua o mātou laungutu. Ai tau ia se upu e lo ngai lo mātou wola. Fia au na pēr ia te oe lo mātou matai. E ala I le Faafeitai I le aso ma le aso. Ia leli ia lo mātou ta mā mātou sauni le nei tu la. Mātou te whaalongo I lau o fiong pa ia. Ia mātou te talo I lofa ma ia Faaiuina. Lau au no le a ala mai ai lo fina ngalo le nei tai au. O la mātou Lesona le ie. Whapena no whamanatu ia te ia. Sa I le linga ua le veina o le whi au le nei tai au. Ia alu male mana lo fina ngalo ia aina ni nganga. A ua oe malo malo. Ma futa mai lau fio whamanuia le mātou ngā ruenga o au. Wha ngalo so mātou whale tonu. Ono lo lava suafa Yesu lo mātou o li I mo lo mātou whaola. Amen. Amen. Oh,
o te manatu o nei tai ao ia ua tō whio au e whiangai ma se upo le tua le nei tai ao le Lesona o na whafteine le lofo le tua le nei tai ao ia u maua le manoa e whaasoa tuai a whionga pa ia le tua ia awane whaafonganga o le mamalu o le tātou ngā luenga mai lava i ta whae fia o ngā luenga le tua mai ona tumu se o i alo ma whanau o te manatu o lea ua maea le Faafeiloaiga ma tangofia le nei tai ao ia o la o le toe pai Tele iai nana o whaapiama ma o whaapeatu ia tā lofa lava le mamalu o le ngā luenga o ao mai lava i seo tātou teitai ao whaapera komiti ia ma le lava loa o le ngā luenga i ta whae fia o ngā luenga le atua ua Vaeluaga na Faapitoa ilo o tau soifua mo le tātou ola vi ia le atua ua tātou auria mai Sauniga o le nei sapati whea lava meo e whaafonga mai ai e iai leanga le lei ma le alofa o le atua ia te tātou uma peitai au lumana i Faaiuina le fionga pa ia le atua moi tātou o lau whaia tātou talo au lumana i le Faaiuina ma le whaamalumleina le fionga le atua moi tātou lo mātou tamae o lo fio i le langi whaafitai Tele le maualunga o lo walofa ma lo wanga le lei te itai mai ai le soifua o lo nuu i ta whae fia o lau ngā luenga maua le avanoa le atua mātou te vangai ai o fionga o mātou sue i lo fina ngalo mo i mātou o mātou i loa o pupu vaiva ua uma le taimi ua leisa taimi mātou te whata mala ai le li ero mātou o le lea ngang sa e fio mai pa i mai lau una vai ma le whātau wā whaongai ni o se mea whai ngā luenga i au ao nei tai ao whaumunia Faaiuina le whaafonga lonu i avi yelo swafa Yesu Amen. Ole tātou Lesona i le nei tai ao. O e toi whamanatu ai a te tātou. Ia le mea na Vaeluaga ai tātou e le atua. Na Vaeluaga tātou e le atua. Ina ia tātou auna ia te ia. Ma tātou whaia o lona whina ngalo. Mai a tau mawhaia sui o tātou o langa. E tusa o lana tala le lei. E tusa o lona whina ngalo. Ina ia tātou maua o le whaamoemoe. Le whaamoemoe ta latu o tunga mau. Le manuia ua loa na saunia e le atua mo oe mo au. Ai maise le ka le sia le atua o Vaeluaga hai tātou. Ona le nei la tai au ia o le a sauni tātou ia mo le tātou Lesona le nei tai au. O le mau mua. Mana au ia au maia mo i tātou te tala i le tātou Lesona le nei tai au. E whapea, lau Faitauina, tu laia i nā malamalama ia. A ua o mailo malamalama. Ua alua e fo i le pupula o Iova i au lunga. Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. O le maumuamua le te tala i tātou, le tātou Sauniga, o le aonga sāle nei tai ao. Mai tu laia i nā mā lama ia. Se tātou whai tau whai upelua wha māmalama tiri ai. Mai awa foi, awa whaauta mai. E ufitia le lalolangi i le pōliuli. E ufitia foi no i le pongsa. Ai a fia a Jehova i o lunga. Ma le pupula o Jehova e ali mai.
lea I o lunga. Ok. Mai whai tātou. O le lalolangi le nei tātou te iai. O le lalolangi ua tumu I le angasala. Mai foi, I le taimi na angasala I tangata. Le urua I tangata. Se iao o mai lo tātou taimi. Ua lata I le ono afe tausanga. O le angasala I lunga whonga ele nei. Whai mai lo le mautai I le tai au nei. Whaauta mai. E ufitia le lalolangi le poliuli. O le ata o le angasala. O le ata o le lalolangi toi lalo. Foi mai leo le vaenga na e highlight so nei. E ufitia foi no il pongsa. A sila le Britania. Foi mai cross darkness the people. Olona whaamatalaina. O a mio se a tangata. Foi mai ua ufitia le lalolangi. I le poliuli. Ua ufitia le lalolangi. I le angasala. Ua ufitia le lalolangi. I a mio se. I a mio le anga. Ai whaafonga le. I le upo le tua. Ai a fioa e Yehova Iolunga. The Lord shall arise upon thee. Male pupula o Yehova e ali mai lea Iolunga. And the glory shall be seen upon thee. O le Lesona la tai au nei. E Faailoa mai ai a te ua. Leo langa e te tauna lata I le tua. Leo langa e tauna suia. Mai foi. E iai tātou tangata lolotu. E lolotu. Ala e whai a mio lalolangi. E lolotu. Ai loto leanga. O a mio na lalolangi. O le ata na o le pong sa. Ma a mio le sao. E ita ngata e lolotu. Ai upu leanga. E upu vale. E ita ngata e no nofo ino foa o tō whinga. Ai whai a mio leanga. O a mio na lalangi. Whai tautu se Roma. Roma lom ta upu sulua. Whai mai aua tō te a mio whaatasi wale nei lalolangi. O ai le whai ai. Le whai le ka le sia le atua. Le tautala tus Paia. Le ka le sia le atua. E iai whai au. E iai Toeaina. E iai ti a kono. E iai mautofi. E iai tangata o malava. Le tautala I le ka le sia. Whai mai lea. Ma le pupula o Iova. E ali mai lea I o lunga. O le lu ingal namo oe. SISDAC. Ai mai se uo mai masani. O le lu inga fo I lea moau. Ia make sure e hau le whaifeau. Ia ali mai le pupula o Iova. Ia te hau.
I ali mai le malama o Iova, o le atua, o Iesu Keriso, ia te au le faifeau. Ia te oe. Ia te oe. Ma loto lua ma lau whanau. Waifoi. E le aise au ngā. E tumu e farisa. E le aise au ngā. E tātou te oa ile lotu. Ai tumu ele hafi. O le luinga la mo oi mau. Fa mi male pupula o Iova. E ali mai le i o lunga. Fai tau tu sa kaltiam tau pelu fai pe e lua sefulu. Fai mai wa. Wa fa sa taroina fa tasi ma ua makeriso. A ua le toi ola au. A o ke riso olo ola i tonu ia tau. Leo langa o suia. Wa vel ma liu o Yesu. Ma mea e maurai. Ma me palu ai leo langa. Ina ia sui. Sui leo langa. O le sa lau wa vale. Wa sui. O le sa ita ngofie, wa sui. O le fa mawalunga, wa sui. O le loto leanga, wa sui. Fesili fo e. Fesili fo iau ia tau. O le hale umi talu no iai le ekalesia le tua. Le ekalesia lai iai le upumoni. E sui ai o langa. Fai mai wau fitia le lalo langi. I le po lioli, le po isa. Le ata o le ang sala ma mio i le fitaui. E fai mai. O le pupula o Iova. E a fioa e Iova i o lunga. Ma le pupula o Iova e ali. Mai lea i o lunga. SISDAC. Ia tau solo mua. Ia oe. Ia hau. Tau solo mua e fai au. Ona faali atu le malama o Yesu. Tau solo mua le fai ngā luenga. Tau solo mua i Toeaina. Tau solo mua i matua. Tau solo mua i le kalesia. Ale tua. Na ali mai fafo Yesu. O telo taimi wana na Yesu i totonu. Ai faali mai fafo. Ai fo, iei taimi loto, ma neia la ei. E lei loa atua. Na loa al tangata loto. Le ala wa mio tua. Le asa wa mio lo fai tua. E lei loa atu. Ok. Na fau tu leo lesona tau nei. Tu lai. Ia e malama. E to fia nisi o tato. E lotu le malama. E to fia nisi wa tausa ngalo lotu. Ala e alu pongsa. Nau faya Lesona lau talvou tasi combine. Ai si ilunga lima o le tasi talvou tamaitai. Ai fesili mai. Basta. Ai se ata tau teo mai le lotu sapati. No feel sorry lea. Tau te sila fia. O le alo o le si fai feao. Ar talavou. Surfitu tau sanga.
e atangia mai, e puse mātua e oi le lotu, ai le wha malamalamaina. E le malamalama ta maiti le sapati, ai se ai tausi ai le sapati o le atua. Nauna pe pese ama vivi, nauna oa le lotu langa e pose, e mātua e oi le lotu. Ma fo anga naua mai le upo le atua le nei tai ao. Tuilai, ia e malamalama. Arise, shine. Vai foi. Ia e malamalama. SISDAC ia tā malamalama. Le mafua anga e te saua le lotu. Ia e malamalama. Le ale mele tupu I tono le lotu. Ala unga Faafeiloaiga, a Lesona Faafeiloaiga, o e malamalama I tala lei. O e malamalama. Le mafuanga na wa mai I le feaua le atua nei tai ao. Toe sila ifo. O e tama, o e tina, o ha o le Faafeiloaiga. Toe sila ifo. O e malamalama le tausinga le sapati. O e malamalama I lau a mio I tono le kalesia le atua. O e malamalama I lau le tupe le ave I le atua. Wai whai tatou, toa tele o tangata e mui tupe. E ila isi tangata, o lae malamalama, ai le fia whaia se mea. Wa te lele I loa, ai le mawhaina ola ai. Mafu angana wa mai e le feaua le atua mo au. Mo oe. SISDAC. Tuilai. Tuilai ma ia e malamalama I le taimi o tai ai. Ile o toi umis taimi. Ai eva ai ma le whaanonoa. E iai a inga o lai wha sili meo leo langa e ngata I le oti. E iai tangata, ti ngana wha alongo I a fionga le atua, ai le mawhaina suia leo langa. O lai ola I se soifuanga to I lalo, soifuanga e maasani ai leo langa nei. Ai wa mai. Wa mai fe aua le atua, wa Faatoina Tuilai. Arise. E mana o mea le atua. Wa te tau na e ngalue. It's time to act. Get up. Arise. And shine. Faapupula Yesu Keriso. Le malamalama lea o Yesu. Waifo, ele o e maha use malamalama. Ai fai tau lau ngā Yesu lunga maunga. Ma teilom tau pe lima. Fai mai. O tau le malamalama lo langi. Fai tau tu se yani lom tau pe valu fai sulua. Fai mai o au. O le malamalama lo langi. So o Yesu o le malamalama moni. A o e mau. O ave malamalama. You're reflectors. You're light bearers. O e mau e faali Yesu Keriso. We're light bearers. Mafuanga na umay lau tuur fe au. SISDAC Tuilai. Ia e malamalama. Malamalama le taimi wa iai. Malamalama I lau tofinga na iai. Malamalama iau me fai le lotu. Ai sea e te ngalue ai. Malamalama le me tupu pe le ngalue. Malamalama le me tupu pe e tauti ngā.
Mai fo tātou, o le ngā luenga le atua, e leu le upu. Pai tau tu se Roma. O le malo le atua e leu le upu. Toa tele o tangata. Toa tele o tangata lo lotu. O le tele o tautala. Ale me fina ngalo le atua iai. Arise. Tulai. Faatino. Ok. Momo pe tere Faafeiloaiga pusfliva. Lau Faitoina. Ole nei, o i lato ua tinga ina e tusa ma le fina ngalo le tua. Ia lato tu ina atu ma le amio le lei. O lato la vola, i le na faia me uma. O ia e faa mahoni. Lau tue Faitoina. Mai, sila i le mele highlight. O le nei o i lātou ua tinga ina e tusa ma le fina ngalo le atua. O tangata ia, e le tinga ina i a lātou lava mea. E le tinga ina i nisi mea. E whai mele upara tuspa ia, o i lātou ua tinga ina e tusa ma le fina ngalo le atua. Tangata ia, o loo ngā luluhe. Tangata ia, o soifua Iesu i o lātou o langa. O tangata ia, wala whai o lātou wola i oti. Whai tauru tusi o Tanielu. Tanielu o tapu sutasi whai puto lua. Whai mai, ua leanga lātou whenga inga. A o le nongo lātou te loalo lātou tua. Whai mai e whaa malolosi, ma whai me te tele. Tangata ia. E tau mati ngā. Ona o le whina ngalo le tua. Amen. Ia mai la, saurua vaenga mō mua. A velo wola. I le atua. Taimi tauna a velo wola. I le atua. Give your life. Manua e maua le ola. E kalesia. Bo mai masani. Manua o e ngai oi. Manua o mawhai ona e maua le malosi. Pai tau tuseo, le poto Solomona tuseo Fai-Lauga. Pai mai ele aise. Ele aise se mwhai anto e ngā lua e maritunga mau. E uma loa uma. E te mai loa uma. E te saula le wheelchair wa uma. Nanga whamele upara tuspa ia. O i lātou o e ti ngā ina. A taulu ti ngā ina. O lae iai se mea o lo whai. O lae ngā lue. Ti ngā. E tusa o le whina ngalo o le atua. Whaimelea. Tangata ia. Ona sau lera lapta inga. A e wha peo o e ti ngā ina i ngā luenga a le atua. Tu atu i le atua lo wola ma ia e a mio le lei. Ai foi, o le toa tele o tangata. E iai tangata lo lotu. O le a mio le lei ia. O le tau sa fia. Ai sea, langa ua ola i e sui i le nganga. I lona o langa. Ai tangata lo lotu. Isi tangata. Ai ope le mau ai tato. E lotu. A o le a mio le anga ia. E lotu. A o le fia fusu ia.
E lotu al palau vale ia. E lotu ai le whaalongo. E le fia whaalongo I lona taitai. E le fia whaalongo I lan whawhiwhao. Ai whai mena upa tuspa ia. O la tau ia tingaina. O la tau ia ngalulue. Whai mai ia tu atu o tau o langa. O tau wola. I le atua ma le a mio le lei. Aua le lotu ai loto le anga. Aua le lotu ai mui mui. Ia lotu ai ai fai mea le lei. Amen. Ia baila. Filipo mo fai po lua fitu. Tauina ia tusala tau amio. Ma le tala le lei ya ke riso. Tau ia tusala amio. Ma le tala le lei ya ke riso. Mafuanga na loe te tu atu ilungai nei. Ma na ia ia lo suti pae pae. Ma fesiri ifo. Foa o tusa lau a mio. O tusa lau a mio ma le tala le lei. Le tala le lei lea. Lea wa lai ona o lotu. Lea no tu uai lo wainga. Lea no tu uai le lotu no iai. No tu uai meo le olanga. Au sau o lotu le nei. O le fasiri. Foa. O tusa lau amio. A o eito tono o le upumoni. O eito tono o le kalesia le atua. Fa tusa I le taimina e iai fafo. Fa mata e a mio ai le a mio na. O le awa e saua e faife au. Fa mata o e au mai a mio laulang. Ai le hai. Fa me leo por tusa ia. Tau ina ia tusa la tau a mio. Ma le tala le leia ke riso. Amen. Sawa I leo o pointi lalo. Fai mai. Ia o tau tu maure loto ngatasi. One spirit. Male manatu e tasi. O lo fi nau fatasi. Mo le fatua tua wal tala lei. O lo fi nau fatasi. O le fi nau. E sau o le upetania, o le stripe. E sau male upu eleni o le akoniso mai. O le fi nau la lea. O lo fea ngai mati ngā. Fai mai mua ia loto ngatasi. Tutusa le loto fai au ma le toeaina. Tutusa loto toeaina. Tutusa loto fai au toeaina mati akono. Tutusa loto o le au fai ngā luenga. Matangata lotu. Hei mai ia o tautu mau le loto ngatasi. Vai foi. Ai taimi. E o so fai ai se mafutanga o le. O tangata na masani le lei. O tangata na fai mea fatasi. O tangata na fia fatasi. Au e fituyai. Wafituyai. Fai mai tau ina ia tusala o tō amio tala le leia ke riso. Mai po le hasa me fai mai ai eso. I lana tala lei. Melea ia o tautu maulo tonga tasi. O le manatu e tasi. One mind. O feni me whapea. Pau are mea. Pau are whaupunga. E ave I le one mind. Ma le one spirit. O le tangata e to tasi. Ale tau tala. I le ekalesia.
Whai mai ia o tau numero tele, ia o tau tu mau i le loto ngā tasi. Ma le manatu e tasi. Ua kōl mai le langi, i le unity. Le team le tasi. Team al whaiwhiau, toi e ina ti a kono. Ai esea, ai awane i esel mea. E tū mai ai whaiwhiau. Tau mwhai e li. Ai esel me tū al Toeaina. E esel me tū al ti a kono. E esel me tū ai le tina. Amen. Talo i le tua ia. Loto fatasi. Loto fatasi whaiwhiau. Malona to lua. Loto fatasi Toeaina malona to lua. E loto fatasi. Mole ngā luenga le tua. Ai awane loto fatasi e whasanga tau. Whasanga tau ngā luenga. E hei teimi. E tūru le tamaa. Mole ngā luenga e whatau tau tina. Ar time tasi. Ma fo ana fa melu per tuspaia. Ma ia o tau tu mau i le loto ngā tasi. Ma le manatu e tasi. O lo fi nahu fa tasi. O lo fi nahu fa tasi. Ngā lulue o le winga o le fi nahu fa tasi. Ngā lulue fa tasi. Au ole mahalo lo isi. Au ole mata isi. Au ole fa mai pepa isi. Alai lai loa isi. O tele na almer topu. Matua eva isi mal manatu. O se stafaonga. Ai fai, e toru la sanga o fautanga. Fatua tua ia Yesu. Me upo Yesu au nei le hala. Le upo moni ma le ola. E toru la sanga. Wana o Yesu e olai. Ole me foi fua na. A fonga no pole tua. Alea. Filipo mo fai pelo suliva. Ai fai tau fai pelo sulvalu, ro fai tau fai pelo sulvalu. Na fai tau ai lor fai pelo suliva. Mai tau ina ia tusara to wa mioma tala lei. Ya ke riso pe a fai o te tuaiatu. Ina ia o Tuiloma pea, ia o tu mau le loto ngatasi, male manatu e tasi, o lo finau fa tasi, famero fai po lusul varu. O lo ile fa matawina o tau se mea e tasi, e ila to o e te mai. Ele misi le mea, i tono le kalisia, e ita ngata te. E ita ngata e o mai fa leilonga, e ita ngata o leva na lotu. Ai solo mua le te. Te e o lato tai. Famela upoa, ale atua o fetalai mai ya Mose, ma Arona, Miriama, pun no lalo. Ele o tau le fai ai, o hao. Le mui muinga na fai. O koru ta tano ma piramo. Na folo ele. Fa fonga fai upoe, e lo sul valu. O le fa maturina to e se tasi o i lato o e te mai. A wale fa i longa le ia te i lato o le malaia. So se tangata te ea. Fai mai upo tu spaia. E leo sa upo. Fai mai ur fai longa. O lo te e. Po wa upo oe po ai. O le malaia. O le malaia. Ua faa pepe i lunga. O lo ulu pe au te. Le te inga. O le ngā ruenga. So tātou te iau au. Le au tusi ma le te wala. Langa e ese le levo ia iau. O le levo te mta ngā ruenga. E ese le levo lai lunga. E lea ia iau. Famere fai upoe e lusul varu. Vai ngamul mure fai pulua varu. Mure fai longa le a te la tau al malaia.
A o le whailonga o le ola, whaafonga mai. A o le whailonga o le ola, ia te otou, e mai le atua foi lea. Whailonga o le ola, wa ia te otou, e mai le atua. Saurola le whaiupu lea, whaiupu nusuiva. A wā ua Faaiuina ia te otou, ono keriso. O le ale mea ua Faaiuina ia te tato. Ia te otou, ia te tato. O le a. O le ola. Salvation. A le whai mai le whai unga, o le whai upe rua valu. Mai a o le whai longa le ola. Ia te otou. O le ase mei loai. Wa whaolaina oe. Church. O le ase mea ua i loai. E loai, e le atua e loai e tangata langa e mori mau le lau lele. E loai tangata o whaolaina. Ane whai mai le Mount Sitia. Ia tusa lau amio. Ma le tala lei. Ia tusa lau amio. Mai tusa la apostolo whai mai ai tau tala ia tusa mafionga le atua. Ai ngalue ia au auna ia tusa ma le malosi wa mai e le atua ia toe. Mao. Amen. Whai mera lor whai upu e lua iwa. A wawa Faaiuina mai a te tau ono ke riso. Na maliu Yesu. O le wa walai. O le me Faifua. Faifua mai e le atua. Le whaoratanga. Whai tautu se Efeso e leo ngā luenga e nei mita se tasi. Langa o le ola e whawawau. E Faifua mai. Len Faifua mai e Yesu. Ia vai la. E hila ave o le mea. Tanu aina Fai mai le ola. Le fua ia te oe. Mahau. Ma tau lia tusi o Efeso le no whea tuai. Efeso le mtau pelua. Vai sa sine mita. I ngā luenga. Le o sawi. Elena ona ia whaatua tua. Wa whaolaina. Whaatua tua. Lalal meno nonua. Ia whaati ngā ina foi o tou ona oia. Maua le ola. Faifua mai e Yesu. Au auna. Mai tali tonu o tupulo whaatua tua. Na ele nofo lea. Na ele eva lea. Ai whaatino i lou o langa. Wa e whaolaina. Whaatino lou whaolaina. Langa o le whaolaina o le me Faifua mai. A le whai mai. A wau Faaiuina ia te o tau. Ona o ke riso le sa maliu i Kalvario. E le na o le whaatua tua. E whaatua tua e tau whiula. A le pusa atu e le alu. Pe o palungi foi lea. Se longa whiula na la poa le o palungi. Al whaatua tua. Pe mai, e le na au nei whaatua tua. A ia whaati ngā inaina. Mele, o mai ale maulea. Nang ole upule la apostolo Paulo. Ina ua fitai hai ma apostolo Pelo. Lero whai atu la apostolo. O ona e la tau ke riso. Langa e claim er vahenga lea. O auna, o whai au. Auna ke riso. Whai maido lea, o te tau tala e Pese vale. Ua silia. Langa foi vai foi tato. Ele ai se tangata e whaine ana mea ma vivi. A taluai ua counter. Ele apostolo. Ia whamatalanga ala au perfeta pe pelo ia. E tusa o lana upuf. Langa ele vi ia e sesi ia. Ele vi ia e tātou. A whaine upura apostolo na o le vale ai whapena. A whaine ua tali rola la apostolo e whaime. Mai o tau tala e Pese vale. Ua siria.
Ua sili lea, ua sili ngā ruenga. SISDAC, o lana mea o e sili ai. O e sili i ngā luenga i te tau tua ai Yesu. O le asa unga lue. O le asa unga lue. I le ka le sia le atua. O e nofo nofo. O e ngā lue. Mai tau tala pi se vale o sili au. O sili ngā ruenga. Tatou te leo matalai. So au na lafo la wafe tala. Au na lafo la wafe tala. Ele tala ia na mea. E talu ai. O le au perfecta pepelo. O Faaiuina si tia la apostolo. Mai tau tala atu la tau tala atu pe au se vale. Lang na le vale vi ia. O sili au. O sili ngā ruenga. Faifeau. Tuiloma. Amen. Tuiloma SISDAC. Aian tuiloma matua. Tau mati ngā. Tuiloma SISDAC. Tele tuiloma tu masani ai. Lo lato wola atua. Tele iloa po iai nisi tuiloma. O le mena tele iloa. Tuiloma o eva. I tuiloma o ta whao. I tuiloma i le popole ngā ruenga le tua. Tu lou lau whai ngā ruenga tuiloma. Faafeti a kono. Faafeilau tele. Whemere upo tu speia. Sili au. O sili ngā ruenga. Lisi mai lo leo faafitauri na ui ai. Fai tau fai upu, fai mai ua matua telen sasaina, ua telen tuina au falpui ua tu lasi noti. Fai mai no fe meme ai matua le lafu tuina. Amen. Fafongo ua fai mai le tasi. O te mulimuli ato e. Ua mai al maenga le fam talai. Ia tato Lesona te au nei. O te mulimuli atu ia te oe. Ai fa tato mena le fai sapati i tasi. E tā lor sapati. I le tai au. Faaiuina. O nisi tato e tau whaaloto lua le alu ma le alu. A le tutusa ma le whaalongo ua nofo fai mai ua mai. A me ho fai mai le tasi le lie o te mulimuli atu ia te oe. But ai tō mai au. Se o walo te wha maa Vaeluaga. Tō mai au so alo e whai mua le melea. Tō mai au. O lai mai lo tō lua. Tō mai au. Fia ai lau whanau. Mai o te muli atu ia te oe. E fia alu le langi. A e pule ai ana me whai. E fia alu le langi. Ai le kea. I le upu a Yesu. Whaafonga whai upu ono lua. Whetale atu leo ia. O le tangolo na lima suwa tō sina. Ya? O le atolanga lue. Le tango i heilo lima. O le tangolo na lima suwa tō sina. E ngā luea. Ana e Faaitua. E ngā luea. E suoa. Le atolanga lue. Ana e whaiama te paitua. Step in. Out. In. Out. In. Out. Fai mena upa. Mai la tari a Yesu. Fai mai e le tatauia. I le malo le atua. E atangia mai. E esesesi malo. E tatauia ioia. So se tangata e whalotoroto lua ngā lue ngā le atua. So se tangata e ngā lue fai le mea. Ngā lue fai le mea. Whamanatu le ia oe mahau. E le tatau malo o le atua mo ta ua. E ese malo. Malo satani.
Amen. Okay. Bahenga lona lua. Bahenga muli leo Lesona. Lela wa umana e whaafonga. Le me fina ngalo ai le tua. Ia oe. Umana e whaafaingo fia Lesona tai au nei. Wa mai fina ngalo le tua ia suia o Taulaga. Lona lua. Mo Faailoa mai ate oe mau. Wa umana taimi. Ole ase umi e te whatamalai. Ole ase umi e te whatatala noai. Ole istaimi. Momo Petero Fapo, o mau masani, o toe maitai hau nei. O hao ona po nei, e a matai whamasinonga. Ile a inga o le tua. Amen. Ya? E ile a inga o le tua. Ai, wa turn around le tua. I taimi o le iunga, e a matai lona a inga. Le sue hina o tātou. Le whamasinonga. O le whamasinonga. O le sue hina o tātou. Pēna tutusa la tātou amio. Ma le tala leia Yesu. Pēna tusa au me whai. Ma le tala le lei po le upumoni. Whai mai a mata whamasinonga la inga o le tua. A whai foi e mua ia te tātou. Tātou le a inga o le tua. Le ka le sia. O e ua totoe. Whai mai lo lea. A whai mo moe a tātou. SISDAC. O le a se ngata anga. O e whaalonga tā. Te ngata e whai atu me tauna whai. Ai le whaia. Whai atu e whaali mai lona poto. Lona whaafia poto. E whaalonga tā. Whinga tā na whaalonga mai se me whai. Langa ua poto Tele. Whai mele upara ala apostolo. O le a sei unga o ta ngata whalonga tā. I le a. I le whai au. E ai. I le tala le lei a le atua. Le tala le lei le a. O le malo. Le tala le lei e whavavau. E lo se tala le lei e salotu. E lo se tala le lei e svaifiau. O le tala le lei a le tua. O le hasa i unga o se tangata. E fai masasa i tono le kalesia. La hasa i unga. A le utu usia lo ingoa. I le tusi o api lotu. O ta ua oe o SISDAC. Ta ua oe o e toi o whanau. Ai, whamasino ina i tātou. La se iunga. O la se iunga o tangata ami o le lei. O tangata ustai. La se iunga. Langa i whamasino ina i tātou. Wharinga su tasi whai mai. O tuina mai a tau le u. E peisto tō. Ua tū mai foi la angelu. Ua whapea mai tu laia. Rice. Ha? Ua umartaini. O le vaenga mo mua. O le autua tatou Lesona tai au nei. Tu lai. Arise and shine. A sau vaenga lona lua. Rice and measure. Ua umartaini. Time is no more. Finish. It's finished. Whai melea, i nā fua tia malu le tua, ma le whata whai taulanga mai e tapua mai. O le ka le sia le tua. Le ka le sia le tua. O la iai le upumoni. Wha masino ina. Le whai whiau. Wha masino ina tātou uma. Le whiau. Pena sao la vengo le whiau. Whamasino ina le whanau o le tua, le ainga o le tua, o le ata o en tapuai. Nanga a mata i ati tātou. Tangata lai tua tu i whafo, tu e eilo lato taimni sa lau whawhaafi. Le alanga i tua. Ai a mata i le kalesia le tua, le ainga o le tua whamasinonga. SISDAC.
toa fia nisi o lai mo moe. Are you still sleeping? The devil is putting a lot of us, SISDAC, into sleep. Arise. Shine. Mo Peter vai fafa mai. Awa ono po nei. Amata I whamasinonga. Wono fo ia whamasinonga. Whamasino ina ila a inga o le tua. O la se iunga. Le se ngata anga. O tangata whalongata. Ma fuanga na wa mai whiau. Ia tusala wa mio. Ma le tala lei. Whapena fo iau. Whiau le tau talatu. Ia tusala mio al whiau. Pastor 4. Ma le tala le lei e Yesu. Ei me vai vai ai. Ei me toi lalo ai. Ai le se me tasi e tau fia oe. Ma lo tu lai. E fai le me fina ngalo. Ai le tua. Ma na ia le maure Filipo nom tau pe tolu fai pe Sefulu. Ma ina ia o lo ia. Ma fa ana fa o tu le fa o tai au nei. Tu lai ia malama lama. Arise and shine. Ina ia o lo ia. Plane lo loto lo Yesu. Amen. Fa fena I lo Yesu. La so I lo Yesu. O ai ia. O ai Yesu Kiriso. Lala na mena fai mo o e malo ainga. Ele na te leo le loa I fai ai tu lo. The head knowledge. Ai apalai leo langa. Lua, ma le mana lo na toi tu mai. The power of his resurrection. Mai fai maliu Yesu. Maliu Yesu les farile le fiafi. Si la fia le tua le langi. E maliu le li faola. I le taimi ato faina lo Sabbath. Amen. Toi tu le lo yaso. Tau mai ai le lalo langi. Le fina ngalo le tua. Faailoa mai ai malona Sabbath. Amen. Ma le mano lo na toi tu mai. Mai fa e atu fafine. E tu so le tua fafine I utaia. E atu fufulu tino. Ma fa au. Ai vai atu wala ngoto le la. Fa me wato e foi. E tu sa ma le polo inga. I le tau solia sa pati o le tua. To fia ne ainga. To fia nisi. O le ainga o le tua. O la e piu sa le upo le tua. To fia nisi o la tau fa vela me ai. Ti ngana me atu la ngoto le la po le ngoto fo le la. Ala e kuka e le kea iai. To fia ne ainga. To fia ne tangata. O la e va aia tua ala e tālau la au. Na e saula I lau loli te lue mai. A e la e saul pong sa. Le po sa pati. Pe afa pe o fai. Le ai o te ita mai fueta. To fieni se o la e fai ngā luenga. Eno la lato tupe. A la e soli le upo le tua. Tolu. Fai mai ia. Fa tasi au I ona ti ngā. Fellowship of his sufferings. Ele na o saule lotu o fellowship ai. No. Mai foi. E tai me fai e tatou mea ai. Fa pe tangata se o fai so ia mea. Ai e ngalo I tangata. O tasi na wala e fellowship ai. Over a meal. Ai fai mele upara tuspa ia. Fai mai. E o foi tinga. A e tau mo le atua. A e alu ingaluenga le kalesia. Racial fund. Awana ingalu ia te oe. Nei te o whapei fo se si ole polonga le mea. Ai le ai. Another way of fellowshipping together.
Fellowship ai whai au man Toeaina. Fellowship ai Toeaina marikalesia. O le se wala nai mafuta ai. Ngai whawha mai, ono whatu saina au ia te au. Ilona maliu. Conformable unto his death. Ole maliu o Yesu, e maura i leo langa o tātou. Langa ana le maliu Yesu, e le mai le ola. Se mai awatau tia mio whatasi malarulangi. Be not conformed to this world, but transform. Okay. Whaatusaina hai, au ia te au, ilona maliu. Tau ave ti ngā, melu por apostolo Paulo, whai mai o te whaatoi lau nei tino, ti ngā o lau wali whaola. Wa lewa na umana maliu Yesu, alai tau ave a o leo langa tuina atu. Leo langa au auna. Langa sa safa fo ilo tato wali whaola, mo oe, malou a inga mao, na maliu ai o ia I Kalvario. Whamsinonga. Luafes fufitu. Whamsinonga na Amata. Ino walaina fitu. Luafe lua leo tato iai. Mai fo iono afe tau sanga lang sala. E atoa ile luafe lua fitu. Luafe luafe lua fitu. Pe afa pea. Ole alefina ngalo le tua. Toi 5 tau sanga. Ole va o tau sanga iai lua. E close ai probation. E tāpunia I le alofatunoa, I le ainga o le atua, le whai mai ai. Momo pe taru matau pe whawhai pe sulfitu. Lo probation mua landa, e close I le whanau a le atua. Amen. Probation lona lua. O tāpunia le alofatunoa, wa uma mea uma le atua. Ina ua umar fe au al salau whawhawhi. E ila tau o eli ua mai. Tāpunia le roftu noa mala a fio mai loa Yesu Keriso. O umar taimi, wai popo ar taimi. Pe awha pe tusa. Whainu mera, mara fina ngalo tato atua le langi. O umar taimi, SISDAC, o umar. O fe tu mai tangata whaale matau. O le asa I unga le tangata whaale matau. I le tala le lei. Tangata whalangata. A ver fe au tai au nei. Toi langa ai o tātou loto. Toi langa ai o tātou loto. Mai lava I ono tumutumu. A inga te tasi. Ta mā tina whanau. Ia e malama lei. I le upumoni ale tua. Ia e malama lei. Ia Yesu Keriso. Le mana o lona toi tu mai. Se tangata woti. A toi whaatue le tua. Le mana lena. E leo se tangata. E leo le lalolangi. O le mana o lo tātou tua siri ese. Whai mai o te fia iloa. Ia o iloa o ia. Afuanga na whautua I whautai au nei. Arise and shine. Filipo tolu vai mai awalo tātou nu moni. Wale langi lea. Our home is yet to come. Ne langi ma le ola e whaamau. Whautu whau ni tai au. Tā lai, tu lai ia malama. Arise, shine. Bring Jesus out. Faali Yesu. Faali le malama lama o Yesu. Ia te tātou. Whawhaunga le maumuli. O whaumtia lo no leise poto. Tulai, ia malama lama. Ia e maua le poto. Le poto e te loa Yesu. Ma e ola ai. E tusa ia Yesu. E lena o le poto fai ai tulo. Poto tau loto mai maur tu spaia. Alang fai ia lo langa.
E whamero puro Profeta Iosia. Le tua ia Iosia. Wham tiano nui no mo leise poto. Whamele oe nā te el poto. E i tangata, e la unga tu whaithi au. Ai fua mai fo i e tangata. Le la unga whaithi au. E whitile fo lona poto e la unga. Talo whai. E mai ufao mo tiano nu. Ona o leise poto. O e fo nā te e atu. Te e le poto. O le mele o te e atu ai ate oe. Mai le fai o fai taulanga ia te au. E fa ngalo fo e te ina ua e fa ngalo tu la fono le tua o hau foi. Le tua le fitalai. O te fa ngalo i lau fa nau. So a e fai al mele o le te i le fina ngalo le tua, te le poto. Pe a fai atu le fai au. La unga atu le upo le tua. Ai te le fia ai, te. Fai mele upo tu spaia. O te i atu e. Upo le tua. E feola mai foi lau whanau. E ola foi Faafeiloaiga. Langa ua te ele atua iai. Lau tūla whea. SISDAC whamanuia le atua. I nei tai au. E tusa o lau whaafonga. Ono Yesu. Amene. Lau saunia tātou talo. Lo mātou tamai o le langi. Ia vi ia lo swafa, ia vi ia o e whamau whamamlama. Whaftai Tele. Le atua i lau fio le nei tai au. O e whawhangaina i mātou lau whanau. I lo alofa e ala iau fionga. Wai a mai ai le nei au mo i mātou. Le lie lo mātou tua. Anganga sae whatu mawina nei au i whina ngalo mo mātou wha moe moe. Tā umai a te i mātou taimi wa iai. Wa le aise taimi. Wa umar taimi. Le lie awane i e lafo ina i mātou matu lafo ina. Ai e iei lo alofa muti vale manu alofa tu noa. Whaonga ina i mātou i lau ngā benga. E vi elo swafa Yesu. Amen. O te manatu o lea ua, tau toi langa tonu le. Pea ua le tua le netai au e ala le Lesona lea sa tātou whaalongolongo le netai au iai. Ona, pai leo e whai mafonga tau moli. E moli atuai le nganga whaftai Tele lau sunga le whawhengainga pasta foa. Ia, tu sa i mau whaiwa le netai au lea ua whafonga ngā luenga wau. Ia, mai se foi nei tātou wo mai masani nei tai au e ala le Lesona mātango fia lea sa e tāpinaina. Ia, o le mātou talo ia iai whamnianga le tua i le sunga le whawhengainga. A mai so lo tūla iai i le tua ma le tua le ngā luenga le tua. Ne ngā te tonu le tātou mtanga luenga. Ia, a mai so le ngā luenga le tua o lo whapenana tō fia e ngā lulue mo o nai. O le talo le tua talo i le nei tai au. Ia iai whamnianga le tua i le sunga le whawhengainga. Ia mai se o le whale tua mo le no whaalo. Whamnia foi le tua lau whafonga se tātou ngā luenga wao. Ia mai se na i tātou mātua. Ia se i o lawa na i tātou walo mo tātou whanau. Tātou tūlai whatasi, tātou whaiu le viinga o le tua. Tasi fituiva, le viinga o le tua tātou te Faaiuina tātou Lesona le nei tai au.
e o le langi. Mātou whaatangisia le nganga pa ia lo mātou whesoa ni sili. Ina ia fio mai Taito luaina i mātou uma. Whauru whale le nganga o lo mātou watua i le whaafofonga lo ainga. Ina ia alu male mana o lo fina ngalo i le nei sapati. Tātou malau o fio i le amata ino le nei Sauniga. Se ia o i lona Faaiuina. Ma fo i atu o lo lava vi inga. Ia vi ia lau o fio e whaamavau lava. Amen. Ia mai se upu ma le fionga pa ia le tua, whai ma whaatou muanga le Faafeiloaiga i le nei tae au. O le lofo iova o le whaumuti ai i tātou, ona o le mawai o lona lofa muti vale, e fau mai ia i tae au uma, e tele lou whaamaoni. O le vi inga, o le whaafitai, o le whaamanu ma le whaanetanga. E ao no tātou whaafoi le atua i le nei sapati. O wā o lona lofa muti vale. O ia le whaumati ai i tātou. Lona lofa lea o ia taitai mai lo tau soifua o so mātou wola. Wā fuai o no tātou Faaiuina i fia i le nei sapati i lona vi inga. Fo i leo le vi inga i le atua ma le Tatalo. Ia tu mawatu ia teia. Nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Vea lo leo e whai maa ao Faafeiloaiga. Ao whaatalofa. Sunga le taitai mta ngā luenga. O le mta ngā luenga au kilani sisifo. Lalo le taitainga. A le sunga i le taitai mta ngā luenga pasta foa Vaeluaga. Le ngātai lea o le au whai ngā luenga. Watuai o le ao Faafeiloaiga. Ma le ao whaatalofa. I le mamalu whaamata e fia o le ngā luenga o ao. Aso fitu Samoa tu to tasi. Ma tau te mua e Faafeiloaiga atu. Lau sunga le taitai o ao pasta Alaimoana Willie Papu. Le whaletua i atiana ma le no fualo. Faafeiloaiga atu i sui al komiti. Sunga i le ao tusi. Sunga pasa pali i ma e lopa ia feta ma se pau. Le whaletua ia lasi ma le no fualo. Fifia fo i e Faafeiloaiga atu. Le te uoloa o le ngā luenga o ao. Sunga le whaafengainga pasta ui tualangi ata tanuwasa. Le whaletua ia ave ma le no fualo. Faafeiloaiga atu le teitai mta ngā luenga e fia. O le ngā luenga o ao. Le ngā tailea. O si o tātou tamā malolo manu malo. Pasta polota i vao vale le teo. E ngata foi lea, e fia e Faafeiloaiga atu. Tina malolo manu malo. Ia e teinane o le whaatamā, le tamā whautua o le ngā luenga o ao. Le sunga ia Sauaina e liu. Faafeiloaiga atu le mamalu le au whai ngā luenga. I lea ta whā ma lea ta whā o le ngā luenga o ao. Ia e teinane o na i tātou tamā tina mātutua. Ma le maave ese o le ngā luenga o ao. Suafa manu malolo tātou watua. Mātou te whaapea tuai. Tā lofa lava. Faapitoa le Faafeiloaiga i le nei tae au. O i lava se tasi, o whaipea mana paanga. Le sila ma whaafofonga mai nei Sauniga i lea sapati ma lea sapati. O se fianga ma o se mitanga. I le nei matanga luenga e Faafeiloaiga tuai. Ia te oi le nei tae au. Le a tātou tūlai ma Talaina, le Sauniga o le launga, le viinga le Pese fau, lua se lau, iwa se fulu ma le whā. Amen.
O le a tātou whamau alalo mai fo iluma le tua le tātou talu. Lo mātou tamai o le langi, e paia, siri e se lava la ua fio. A wā o e lava o le tupu o le langi ma le lalolangi. O oe o le atua malosi. O oe o le atua o lo soifua pea lava pea. O oe o le atua fofoa. O oe o le atua na e whaia le langi ma le lalolangi ma mea o tumuai o ala o fio ia. Mātou te avatu le nganga o le whaftai le nei tae au fau o lau sapati ua mātou au dia mai. Sa tuli matai mai le mātou wa ai nawa yaso pe mātou te au lia le nei sapati. Ai whaftai ta mai lau taita inga. Lea ua mātou tu vai ma mātou au lia mai ai le nei tae au fau o lau sapati. O na mātou fia lava lea watu le vi inga le whamanu ma le whaftai lau fio. Whaftai ta mā, whaftai lo alofa ma lo wanga le lei. Le ai lava se talavale o whalongoina i te tono o lo ainga i kalesia. Ma whai o na mātou maua pēr le fia ma le oli o mātou loto. E ala i le whamanuianga lau fio. Mātou te talo lea mo lau whamanianga. E whamanui atu lau au ona taita i a Pastor Willie le whale tua ma le nofo alo. Whamanuia lau au whingaluenga i le lalo langi atoa. Whamanuia le ainga SISDAC i le lalo langi atoa. O ai se tasi o ainga o maua ni mai o le whamai o lo Pese nei. Alofa, pai atu lo au whamalo lo ia i lato. Ma whai na lato toi maua le malosi. Mātou te ola ma tāpua i atua i lau fio. Whamanuia atu i atonu o lo vātau nei. Tau o lo whapeo na tūlai mai. Le tua o i ua mātou i loa ai. Ua sa le taimi ua mātou wala ai. Ua whatau nuina pol kalamema. A fionga lau fio lo e moli mau mai ai tono lau fionga. A mātou i loa ua tūlai mai nei mea whae i lunga o mātou ulu. Ua lata o na ea fio mai. Whamanuia mai tamali nei sapati. A vele nei sapati o whamanianga mo i mātou. Pai atu i lau au na o sauni e tūlai e folaina lau fionga. Foai a te ia le malosi. Whamanatu. Le launga na suaina. Ina ia alu ma le mana le upo la fio. Maua ni nganga sto Tele Faaiuina mo o Yesu malo malo. Le tua le mātou te talo le nei tae au. Mātou te whato ese atu. Yo mātou o langa le ato tota mā. A vea le sa tauro la fio. Mātou te iai ta fua le sa tauro e Faaiuina ai mātou. Maua mātou malosi. Mātou te ola ma mātou au ona atua i lau fio. Le nale mātou te talo o mātou wole mwala au atua i ala i lo suafa Yesu. Amen.
whaaloalo te walau watu ia ona te akono mo le aoina o Taulaga ma Sefulua'i. Pe whaoa le tangata mea le atua. A outou whaoa umea. A outou whai mai. Ia ea umea ua mātou whaoa. Wa outou whaoa mea e Sefulua'i a outou mea. A toa ma Taulaga. O matua whaafanoina outou o le nuu malava. A wā ua outou whaoa umea. La watu tātou Tuiloma, o le Faaiuina o Taulaga ma Sefulua'i. Ina au maia mea e Sefulua'i a outou mea umalava i le fale tu'uai mea. Na iai mea ai lo fale. Ma ia outou tofo mai ai a te au i le nei mea. Ua fetalai mai ai e ova o au. Pe au Tele Toeaina pupuni o le langi mo outou. Sa atu le manuia mo outou, se ia sirisili ona Tele. Lo mātou tamae o i le langi. Wa se sila mai au fonga, mai lo nofo ali ma malu le nei tae ao. Wa Tuiloma au auna. Ma lo nuu. O Sefulua'i ma Taulaga o tupe o uma, o no si fea ngai ngai lau o fio, mai mātou lau whanau. Wa mātou toi Faafeiloaiga atu i lau o fio, e tusa ona e whaatonu nai i mātou. Mātou wala au lei lau o fio se e alofa se e Paia ma e whamanuia. Nei Taulaga ma Sefulua'i. A walo na whao ngā ina e lei tūle tino lau ngā luenga. Se e whamanuia ia au ne ti akono no lato wao ina. Whamanuia lau nuu na o lato lafoina nei Taulaga ma Sefulua'i. Lo lava suafa Yesu o ole mo mātou talo atuai nei. Amen. O te wala au ma le whaloalo. Puno mai lo wao. O la o whaia talo mo le Faitoina o la fiong Paia le atua. I o wala mātou tamā o le langi. O te tā pātu ria te tā le fsoswani o lo nganga Paia. O la o sauni e whafonga ina la o fiong Paia. Wha au umaile ngutu mai le langi tamā wha mole mole. Ai mese tau a mga meino lo nganga Paia i nganga. Ia ofi atu lo o fionga. I le teime la aunga ila o auna whaafetai Yesu. Amen. O le tusi wa filifilia e lana au auna. E maua i se a reto mo tātou le so. O le a maua le Filipi e tolu. A lona Faaiupo e wha se ia Paia sulma le ono. O le tusi e Filipi, lona Mataupo e tolu. Faaiupo e wha se ia o le sulma le ono. A waia te au foi le whaatua tuanga i la le tino. A wa a whai e manatu se tasi o ia te ia le whaatua tuanga i la le tino. E tele mea whaapea ia te au. Na peritomeina au i le po e valu. O le ainga o Israelu.
O le itu ainga o Peni Amina. O le e Peru o sa e Peru. I la le tu la fono o le farisai o au. O lo uma e le ngana o whaasawa ai le kalesia. O la le ami o tonu foi i le tu la fono. E le i matau le ngaina ia. Ai peitai. O mea uma sao ngā ia te au. Wa o manatu. Wa lea o ngā ia mea on o keriso. O le nei foi. E moni lava. O lo manatu. Wa lea o ngā mea umalava. Ono o le siri ese o le poto i la keriso Yesu. Lo wali. Ono o ia ua o whaalea o ngā inai mea uma. Mau manatu o te hota lava ia mea. Na ia o maua keriso. Ia maua fo iau. Wa ia te ia. E le ia te asa wa mi o tonu nai le tū la fono. Ai peitai. Na o lea o loo fa tua ia keriso. O lea mi o tonu lea mai lea tua il fa tua. Na ia o loa o ia. Ma le mana o lona toe tū mai. Ma ia whaatasi au i ona tingā. Ono o whaatuseina au i a tau i lona maliu. Pem Fai-Lauga i a tau ono o atu i le toe tū mai o e uoti. E le Pese i ua o maua nei. O ua ato atoa ona le lei nei. A au te tau sisi atu pea. Pe mawhai on o maua o le mea na maua ia o ke riso Yesu. Lau soe, o te le manatu ua o maua, a o mea tasi o te whaia, o te whaangalo ngalo i mea o tuanai, o te momo e puno wai, fo i mea o lumanai. O te tau sisi atu i le Faaiuina, ia maua ai le tau i na vala au i nai iau, mai lungai le atua ia ke riso Yesu. Whaunuia le atua le Faatoina o lana fionga. Ma o te walau atu i le au fai Pese o Sauniga le Pese Faapitoa mo le launga whaftai. Yeah.
Ua mae ale tātou Faafeiloaiga, peitai, e le suafa manu malo o Keriso, o te toi Faafeiloa'i atu ai le mamalu o le kalesia le atua, mai Amerika, pai mai Samoa, Hawaii, New Zealand nei, ia whapea foi Australia, i le lofa o le atua, i le ngata i le kalesia masani ai, ia ona e tātou pānga, i wō malau mea mamae oe o lo whalongologo mai nei proklama, e sa pati taitasi, ape on tātou whaasolo i ai, ma o le Tatalo i le atua i le nei, whiau ma le whiau Faapitoa i nei sa pati, ina ia manino tātou le lei, i le alo o whaotanga ma le tala le lei, o fo ina mai i le atua i ai tātou, a peo na wala winai tātou e le tua. Whawhataile o nā lofa malo nā ngā lei wa amata na pasi atu whaamai, ma whatia ai o tātou aiga i le tū ma le tū o lalangi. Aloa e ai le ao lofa o le tua. A punau mai o tua ao, i o tua ao o le a o whaila tātou Tatalo. Lo mātou tamai o i le langi a mātou Taulaina lawa whionga i le nei tū la, o mātou wole atu ma whaamaula lo atu i lau whio ngā whio mai ngā ngasā, a whio mai nia ia lau ngaina lau upu e ala le mana o lau ngā Paia. Pai mai lau una vai na o Sefulua'i le ele, a lofa whaatumuina i lola wa mana, i le ngata ia manino lau whiau, a i o le taele o loto ma whina ngalo. Lo lava suafa Yesu o ole mwalau Toeaina. Amen. O Vaeluaga umal tus Paia, o whaasino mai le teimi wa tātou iai, moni wa tātou iai lava e le unga o whainga mea. A whaifo e ese teimi sili na lili satani, ele whanau o tangata ia awane i Faalaina, Pai maltusi o pe teru o pe o se leo na tangi. E sa ili se na te aina. Aisea, wana i loa wa puupulo na taimi wa umalo na taimi. Wa leo toima mao o na tongi leo ia ili toa ili ngata. E faa umatia ai e faa vavau. Ona a vea leo le neisa pati mal tatalo ili atua tato e vai tasi lava. Ele faula tanga wa Saunia le tua o tātou i le whamsinonga o eola. Na ia manino o le tangata i le taua ma le matau tia o le taimi. Ma le malosi o le ngaioinga satani loto mo finangalo. Ina ia aua lava ne i Faalaina o e malo ainga. O na Faatuina le o le whiau nei tae ao, o le tala le lei e whavavau. O sa pati nei o la tātou toi au ilia i le tala le lei. O le ale winga o le tala le lei e whavavau. Ai se au o whaingoinai o le tala le lei e whavavau. Au te mana o tā te amata mai wheneinga tuai. Whaasolo mai ai wheneinga fōu. Ele me tau o le tala le lei. Ma le ese senga o le tala leina langaina le au apostolo. A mita i ai, ia Paulo mwhapeane o te mita i le tala le lei i ai Jesu Keriso. O le ale mea ese ai ma le tala le lei o na po nei. I o na po whaiu le o tau ai o le tala le lei e whaavavau. A te mōmone tātou whalongo i le whionga le tua. Fesa wai le upu tala le lei e whaavavau. Tusi o whaalinga al sfurfafa upo ono malfitu. Nā uloa fo i le tasi a ngelu a lele il tauloto ingo le langi. Wai a te ia le tala le lei e whaavavau. E wholofolatu i enonofo i laulangi i atunu uma. Wai tu a inga mga ngana ese manu. O le nei tala lei, ele o se tala lei Faapitoa i se nuu po se atunu e tasi.
A o le tala le lei e alu lalangi atoa i le mana o le atua. O le ale winga o le mea o le pole nei a o e whaalongo po le tae au le nei o le sapati o le atua e te whaalongo ai i le tala le lei le whaavau i lau lava ngangana. Ai i le taimi fo i le nei tu ese o lalangi. O lo tofu le tunu o lalangi mai la tu e masani a la tu ngangana. Ma aveina al feau. Mo tātou sa moa tātou tele tau ofo i Iosia e tāla i te kanta Iosia. O lo faul au le whaalaina i te tonu a sa moa ia. O na kōle le tua tangata Faapitoa e Taulaga mai. I lea tunu ma lea tunu. Lātou te avea le feau lawa e tasi. Lea e te whaalongo mai ai. Tā ua le le ulotoa. E tāua na malmalama i tātou o a vēl feau. Ina ia saol feau, ma ia ele mana o le tua i lona Faaiuina. Fafonga ele tala le leile ana fetalai ai Jesu, ma te ia lusulfa sulfa. Fai mai e tala ina foi le nei tala le lei o le malo. Ele se tala inga se lotu. Ele se tala inga se nuu. A le tala inga o le malo le tua. E fai mamoli mau. O na o mai loa lea o le ngataanga. E tolu vaenga o le tala le lei o la tātou whafonga e le netai au Vaeluaga. O le vaenga mua. O le whenga tuai. Whape whea na whaalaina i la tolu whenga tuai. Ai se ae le whaingoi nai o le tala le lei. O le tala le lei whaatoa saur whenga fau ai se a. O le ale se senga o le tala lei na langa e lau apostolo. Ma le tala le lei e whaavavau. Whaafonga le whaupue fitu. O le tala le lei ale ana sau ai. I le ti a tolu whaa. Na alanga i nai ma watu tala lei na wa umali teimi o whengi tuai. Ai watu nu ese. O le tala le lei na tasi o le ua o mai nei le teimi muli o lalangi. O na sau lole o le awa angelu e to tolu. Wa iei le mea wa whaapopo o le tala le lei e na o Jesu e whaola i nai. O le ale mea wa whaapopo. O whaape atu ma leo Tele. Ia o tau mata tau i le atua, nga vatu ia te ielvi inga. Aisea, wa o maile i tu aso lana whamsinonga. Ba ia o tau wifo i le na whaia le langi le whanua malisami, a toa mapuna o vai. E atu tolu fe au angelu e to tolu. Ale angelu mua lea, o lo au mai ai le tala le lei. Tala lei a tasi lena o mai e lau apostolo peitai. O mai nei le taimi Faaiuina so o malngataanga. O na iai lea o le mea whaapopo mai. O whaapopo mai, il whaiupure fitu ia o tau mata tau i le tua. Ma vatu ia te ielvi inga. Ai sea, o mai le tu waso o whamsinonga le tua. Le ngata i lea, o lona lua ia ifo i le na whaia le langi, le whanua le sami a toa mapuna o vai. O le tusia ngā luenga, e tolus, sfulma le fitu o alfa upu e tolus sfulma le tol tasi. Whai mai na whaapale pale le atua i o na Paul Valea. A ona po nei, o fina ngalo le atua, ia o tangata umai le salamo. Aisea, awa o ia Faatuina o le aso, e whaamasino i naile la rolangi ma le ami o tonu. A whaapale i o na Paul Valea. Aisea, o le tala le leimo mua na sau, e na o Jesu a te olai, a leana alalanga i lau apostolo. Ma mai ai, e o mai ai Samoa, o mai le tala le lei. O le tala le lei a Jesu Keriso e whaola i nai.
tasi valu tolu o. E tau nuu ai, ia le la mo sama le whakasa, le motu i savai, le iai mata niu whengai ma le ata. Ina wa tau nuu le tala le leile na, sa tasi alfe au, tau nuu le mea tutisi o le fe au a tasi, o le whaol tangat, tau nuu le kalisia katoliko, ma le fe au a tasi, e wina ese lotu na mai ai o le tala le leia tasi, lena alanga e le au apostolo, o le ate whaalongo ia i le so, ese lotu a o le atua tasi, o le tala le leia tasi, a o le tala le leina e le o ato o toa lona ata ma lona feau o mai ai, e le io o le teimi o le ngata anga, le taimi wa faatuina e le atua le aso o whaamsino ai. Ina wa faatuina e le atua e wala on Tele, tani e lua wala wha upa surfa, a fiafi mta e luafe tolu selau. Amata ma Faaiuina, Amata il whali ma fitu ti la mo, a Faaiuina il tasi wala whaafati a. O i le tasi walfa whana amata ai le whaamsinonga o e ola. Le saua i lor fe au le angelu a tolu. O tau tala e le tala le lei e whaavavau. Aisea e whaavavau lona Faaiunga. O lona winga e saua i ma le whaamsinonga le atua. E whaamasino i nai le tangata. Sila fo ye matau le atua. Faafena e matau le atua. Fai-Lauga e sulua sul tolu. Ye matau le atua matausi ana Poloainga. O mea ia wa mai. E le ngata i lea. Ai te sila i le feau. Sila i le feau lena o mai a ngelu whalinga sulfa. Faupe ono malfitu. Ai mai o le tala le lei e whaavavau. O ame au mai tala le whaupue fitu. O lea o le tala lei ale ana sawa i le amtanga le whaupue ono. Ai o mai whaupue fitu. I au tau matatau i le atua. Matau hawhia tausi Poloainga. Awa o mai le tuaso lana whamsinonga. E le aise whamsinonga e whai au noma stula fono. A le lau whaapopo mai, le an whai mai le atua na whaapale i ona Paul Valea, na langa a Iesu. A wo o nei le teimi o le whamsinonga, o lona lua. O mea ta ua i au whaapopo mai, i au te wifo i le na whaia le langi le whanua le sami, a toa mpuno vai. O le tala le leile ana o mai e le au apostolo, na o mai e le teimi o le kalesia kerisiano, ina umaliu Iesu matula'i mai. O le tala le na sa tausi mai le atua, le whanau le atua, o le sapati asfitu. Le ingoa katoliko, o le universal. Saua le taimi na maliu a Iesu ti a toltasi. Se i o na alu tala leile inu ese ti a tolu wha. Wha solo mai ei lava se i o mai ele taimi tūlai mai Konstantina il tolu se lau. O ina amata ai o na i aile fisuia inga. O le sapati, o le aso, ele taimi o iuteia ia, tausi mal sapati tausi tūla fono. A mea fōu na mana o ea oao. O Iesu e whaola i nai. A eo o mai lava i nā rotu tala leisa mo o la lava e ngata ai. Ana mai lo leo tala le lei e whaavavau se so o mal ngata anga. O le tala le lei lea e whaamasino i nai o oe mao i le aso whaamasino. Sisila fo il whalifta whai. Whai mai le salamo e fitu sul tolu. O lo wala le atua. E le atua e pa ia lava lo wala o ise atua e sili atusa ma le atua. O le upo pa ia e whaali le wina o le whalefta whai e tutusa le winga o ia mea
Paia le falafetafai. Ae vaila le tusi paia peretania. O lo wala le atua, o lo i lo falafetafai. Oi se atua e pei o oe lo mātou atua. O le falafetafai, lena o mai e le atua i a Mose. Hoi mai le atua i a Mose fau se fale. O te nofo ai, ma o tau. O le taimile o le whengainga tuai, o le mālo le tua e tau o le theocracy. Sa pule ao le tua, le ola ma leoti. O le ata o le langi. O le langi e pule ao le tua. Aina mai mo le ata o le tua malana pulenga i le laulangi nei, e whaavai lungo o le tulafono. Mātina ai lungo o le tulafono, sisi le whawhtawhai. O le whamatala mai le history o le ekalisia. Whatawhai taulanga mui lo to ai whafo. O le ata o lau pateriaka sa o sia taulanga. E whasi banu. E whaola i nai. Rona lua. O le whatano e Sefulua'i 5. O le ata o Israelu. Leana papatisoina le sami ula. Mo moal korinito mtau po sefulu. Mo ia tuai olona tolu. O le taimi o saita. Leana tula i mai mareo poamo. Se taua e le mesia. O le ata o le areto e le Faafeiloaiga. Ona sooloa lea. Ma le whaatanoa le ma le whatawhai Taulaga o mea manongi. Leit tonu o le mea Paia. O le ata le nā o e wa tutoe al whanau al fine. A e saufo i lai whenenga fōu. E whaingoa al whaintuai o le kalesia le vao. Wa e le upu e kalesia o e wo ese mai laulangi. Eklesia. O lona lua o le vai baptiso o e kalesia kerisiano. O papatisoina maul fale ai le kalesia. O lona tolu, o tula i mailo protestano, e te i le katoliko Roma. Fai mai o lato moto o le sola scriptura e na o tuspaia mai na o tuspaia lava. Alua tanga ia i le taimile o tula i mailo protestano. Iwa Sefuluono o mea na whatu ese ai matini le utelu o le pātele e le kalesia katoliko Roma. Ua le whetau i eltus paia. Ona whaavaele o lo kerisi protestano. Sola scriptura na altus paia e fo i ai. Peitai e tele tausanga wa saupe le Pauliuli. Te iona tura i maile kalesia mal whiawa angelu a tolu. A so fito le toe fio mai. Ia tau mata tau le tua. Wa mai e whiawa angelu tolu e toe langa le tula fono le tua. Peitai e sausau foilona tala anga e whalinga mtau po Sefulua. Wa ta whea ese. Ai tula i mai le remnant po e wa toe. O la toula ia e ui li whamsinonga o e ola. Le history a toa, mai lava i le amatanga ia a tamu, e taulo na Faaiuina, e te Tuiloma e malmalama i le falafetafai, o le ala o le atua. Sisila i le ala o le atua. Whaamawalunga sa tani, o te si ailo no whaali i ma te tusa ma le silsiliese. A le ala o le atua e whaamawalalo. A e whaafonga i lunga o le milia i le so. E saua au tau o sa tani e ma le whaamawalunga. Palau vale, ngangana le tautaua. Aisea, langa o le natural na o Lucifelo. A o whanau le atua. Whai mai e le se mea whaoa Yesu e tusa ma le atua. A ua whaamaulalo ia i a te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whaapeo sangata.
O le ala le ana wia e le atua mo lo faltanga. O le atua fofoa. A ua whamau lalo. O whanau mai Filipovi. O le atua tangata. La iei lava le atua ia teia. Na whaali le na ata ia mose. O le lau talatala e bu ai le whaumatia. So tonu o le tino tangata sa ia fio ai le atua. Peitai o fafo o le tangata ia mawhai o na tātou wa ai ia teia. Mo ai loa o ia. Ai ele taimi na tau o tuai e su fai whātau ngā oa ili man malu. Fai maile whamtalanga al tusipa ia. Na ia uule mai e sasai. Au tau fai sulu soro tangata. Fai maile whamtalanga ili ngāwa na Amata na aliali maile atua winga ese. Iona fonga. Bale toi kea tangata ini tupe mani mea. Au sulu ese. Ele mawhaila na fasiotia. Ai tusi lava leo Filipi. O toe whamau lalo ia. Faupoe valu whaluan whamau lalo. Gave sealon tino tua i Calvario. Ai ui o iel tino tangata ina ia mawhaina fasia. Mawhaina fasataroina. Mawhai o na whai o ia ma Taulaga. O le sui o e mao. Le ala le ana wia e le atua, ina ia Faulaina i tātou, i le ola e whaavau. Tolu la sanga, o ia o le atua, e le se mea whaoa e tusa ma le silsili ese. Peitai, na whaamaua lalo, o a vea ma tangata, o whanau mai Filipovi o le atua tangata, a o Calvario na toi whaamaua lalo ai, no ave seali tino tua ele mwhaiseisi an whasioti. Ai whai o ia ma tangata, whai mai o whai e ia, maanga sala. Lua al Korinito e lima whai polu fultasi, o ia ele aisa nanga sala, o whai o ia maanga sala, o le suyo i tātou, ina ia ave i tātou maami o tonu a le atua, e ala ia te ia. Ana iai leo vaenga te tele tolu o le tala le lei. O le vaenga mo mua o le lotoa i fafo. O le lotoa i fafo, ta uami o tonuina. Le vaenga leo le tala le lei na umai le ti a tolu fa. Tala le lei e ta uami o tonuina i a Yesu Keriso. A e peitai. Te whai tau whaalinga le sefultasi, wo o mai whaamasinonga o e ola. O na whaamasinoina le o le malu. E le o lotoa i fafo a le malu. E tolu mea whale i ai. O i, o whaapopo i li tala lei o le usitai i le atua. O i u whaapopo i ai o le alofa i le atua e tausi ai polo inga le atua. Ioane sulfasu lima a whaitau te alofa mai a te au. Tausi mai a polo inga. O le se senga lea. Wa tātou le tausia polo inga ina ia whaola ina ai. A wa tausia tu la fono le atua. E iloa ai ua whaola ina i tātou. Hoi mai tas te ngata o au na whaoleina tau mai tau sanga, usful tau sanga talu ai. Ai alu tau mai u whaafitu na whale pui pui to steine se i tulo. E le whapena te tangata o whaoleina. E le taalo i le tua. Ai e le swinga o lono langa. Tolu me tāua o suia ai, ala i le nganga Paia. Le laulau o le areto i le Faatoina o tō anga e sa ili e su e le fionga le tua. E le su e fi nau ai. A su e sui ai lo no langa ma Faaiuina e ustai ai. Tō ngā la mepa e fitu o le ate o le moli mau. Fatawhai Taulaga o mea manongi, o le whaatusa o le mawhitanga ma le ngā Paia. O i la e sauai le tala le leile e whaavavau.
O le tala le leilea e whaamasino i nei oe mao. Ma mawailo tai unga. O le potu e silin Paia. O le potu leo lo o fio ai le tua o le ata o le langi. Ma le aso e fio mai ai Jesu. Se tai whaafonga ai se toe au ilili. O le fesili e fesili ai. Faafeiloaiga na Faolaina tangata i le whengainga tuai. E tasi ale tali el to Tele. Na Faolaina i le Faatotua i le toto o Jesu. Peitai. E iei se mea e ngalo ia te oe mao. O le ale me ngalo. Fai maile tusi o e peru e fafa e peru e iwa fa upo e lusu lua. A le aise wha malingi ino le toto, e le aise wha mangaloina. O lona wiga, e te tauna wha malingi il toto. Aisea, mo mole Ioani tolu wha upo e wha, o le angasala o le soli leo tu la fono. O lona tongi ruma ono lufu tolu o le tongi o le oti. Ona saunia le tua o le tulafono a Mose. E whaasino mai e le whaasalaga e whaasala ai. E sui ai lo naola. Fasi le manu e whaiel Taulaga. Ai le pule alta ngata ia a fia fasila na manu pe na alu le fasi whailan Taulaga. E le ai. E alu le whalifta whai. Malana maamoe po lana oti whaapeon tā ua il tulafono Mose. O na osi ai leo le Taulaga e whai mo na sui. Peitai o le nā Taulaga e le tu mau. O tae au fo i toi whasi lisi maamoe pe angasala. Ai na awa o ai e le tua le whanaua Israelu. I le matautia o le langi i le mea wawa i le pule le atua. E le isi tanga te ula vale ta wha vale sori tu la fono i nei. A la tu la langi te usui ai le o langa. Le wa mai ai le la sanga lea mulimuli o le tala lei e wha vau. O le tala lei le e sio le tangata. Wha fonga. O le nei foi au ese e altu la fone i mea na Faaiuina i le tua. Au ani whapea. Ele ai ele au ese altu la fono. Wa whaina tu ina maistu la fone ma whaina whaola i nai. Pa ua o mai lava le ame o tonu tu la fono. Ai se a le ale se senga o le tala leima tu la fono. O le tu la fono e whaalango lango i ailo wola. A le tala lei o le loto fua tieifo o lau filifilinga e whai ai ona o le alofa i le atua. Whaupue, lufo lua ai pei tai o punutia e le tusi tangata uma lava i le angasala. Ina ia fo ina mai e o whātua tua le mea na whaolaida. E maua il whātua tua i a Jesu. A o le io o mai le whātua tua e tau fia i la tau le pule el tu la fono. Sa punitia ina se i whaalia le whātua tua a o mai. O le whenga tuaila na Faolaina tangata pe ana whai e mawhai el tu la fono na Faolaina. E ala i le tausia o tu la fono Mose. Si sila fo i le tani elua iwa whauposu tasi. O mātou angasala i au tu la fono. Tu la fono le tu o lon tutongi a roti. O le mele wo o mai eile maa leia mal whasalanga. O tu siel tu la fono Mose la wa ona. O mai le tu tu la fono Mose. E fasi le manu e sui eile ola. Langa ele io o le teimi e maliu aile tama i mamo e to tasi ele tua. Nā te avesea le anga sala alo langi. Ele io o lai na Faalaina il Faatutua. A o ia anga sala sa i aile whianga inga tuai. Na tauia i le toto manu. Ma whaatali ai. Te io na fio mai Jesu. Ma mawhai o na whaamamai nai. E ala il maliwo Jesu Keriso. Fai tau lea ele tusi o
o e Peruaiva a lona whaupu e lua sifuma lua. Whaafonga fo i tātou il tusi leo. O iwa, e Peruaiva a lona whaupu e sulima. O le mea fo i lea o whaiai o ia. Ma pulu vanga o whenga inga fou. Ona o lona ma liu fo i. E tongi a ianga sala na whae, na whaia. A o i mua i whenga inga. Ia maua i la tōa Vaeluaga o le tofi e whaavavau. O le whenga inga fou la. Ia ua saul whaatuatua. Mo tali tonu ema ma liu le toto i Yesu. Ma liu Yesu ma lona toto. Wo whaama ngalo i naitanga te whenga inga tuai. Ma le whenga inga fou. Ai sa a vele tu la fono le alfasi o manu. Ma tai tama. O le neu fai mo tatu tai tama tu la fono. Na te ina i tātou ia Yesu Keriso. Ina ia tau ami o tunuina i tātou il whatuatua. Tangai fo ili teimina maliwa Yesu. Ele e talia tangata i uteia Yesu o se Mesia. Na alalanga whaasa tauro i a teia. Aina whawhea na whamanga loina. Sa whamanga loina e ala i leu stai tu la fono mose ma whasi le manu. Ma whaatali a ianga sala se i o na avesea i Calvario i le toto masaa o le li whaola. Whapea na tolu la sanga na whamau lalo ai le atua. E tolu fo i la sanga e whaola i nai tātou. I le tala le mo mua. O le tala le ina ua maliu Yesu ma watu i tulu inga e whaola langi. I le ti a tolu wha. Le ana langa e le wa apostolo. E le aise i suafa u fo ina mai tangata. Faatoina ia Yesu Keriso sala mo i le sala. Faatoina whaalango man te li tonu whaalango wola ia Yesu. E na o Yesu e te olai. Whaali a wang sala ma la fuai. Le tala leila na langai au apostolo. E sau al tala lei sa moa. O le tala le lei ana e tasi. Le alaina vevesi ona o le fe mal mai. A tasi alme mal mai. O le fale fai. O lo iei le ala o le tua. Tala le lei e whaavau. O whaapopo iei le pumoni. Ia o tau mata tau i le tua a wawo o mai lei tu wasol whamsinonga. O le wheau o le sāpati. O le o tausia sā maifo il man wheaila langi. A wawo o le teimi. Tau ifo a ia Yesu. O le aso fitu o le sāpati ia Jehova lo tua. Le tala le leina e whaavavau. Mo whaapopo mai le pumoni. Ai mai ngā ruenga su fitu na whaapale pale le tua i ona Paul Valea. A le wo nei fina ngalo ye salamo tangata uma. Sa moe mana o le tua ye salamo o le anga sala. O le soli al tula fono. Pol tula fono e tasi, pol tula fono e lua. O tula fono e Sefulua'i le tua. Whenga tuai sa el tula fono mosen whabalingi el toto. Al whenga fou le so. E salamo ma whātua tua i le maliua Yesu. E wha ngalo i nai. Ma fuanga la whai mai. Au te wifo, o le upule ifo, o le tapuai, o le worship. E ifo ia ta ifo i le atua foa. Le ana whaia laulangi aso e ono ai malolo i las fitu. Ai ale aso, o le aso o reverse. Go ifo umo laulangi la sal pope. Ai so li pala le aso le atua. Mal Fai-Lauga. Le upumoni na whaavavau, ai sia whaavavau ai. Langa whaavavau le Faaiuina. O le tangata i leise si avanoi talatu. O le mea sili na Paia, o le whaapupulaina, glorification. O le aso le fio mai a Yesu, si tia la Paia Faailoaiga mai Yesu, manonofo ai le langi. Se i ona uma le afe o teu sanga. Toi whaasolo mai le tasi. La sanga mo tala lei,
tauami o tunuina. Feau lena alanga ele o apostolo. E o mai Samoa pauale o feau. Ta si valu tolu o. O le sa tauro, o le atau Iesu malona maliu e te whātua tua i ai. O le wora pacing po le whātanoa whano ai lima o le au whaitaulanga. O le ata o le whaamamaina o le tangata tuai ai Faafeiuina. Ia, sisila la. Aola sanga lona lua o tala lei o ile sa wele tala le lei e whaavavau. O whaapopo i eile upumoni. O le ale upumoni, Ioane sufitu o la fionga o le upumoni lea. Wa ilo si ta ile upu e le tua ele o whasang tau iai. O lona lua tu ngā la mepa e fitu o i e whaatino ailo whātua tua. Whai maile e kalatia lima whaupu ono. Ta Faaiuina tātou le peritome wheng tua e wha mai ua le toi au ngāle peritome. Po le peritome. O mea nā wheng tuai. Aia, ua nā o le whātua tua e mantuanga lue i le alofa. Ua iai tunga la me por whātusa e le ngata o le venga o tala lei ae ua matuanga lue. E whai mai ei a kopo whaali mailo whātua tua a whaali atua o ngā luenga. O le whātua tua e ola e whaatino i ngā luenga ma me whai e lo ailo whātua tua. O lona tolu, o le whata whai taulanga o mea manongi, o mei te tonu o le mea paia. O le whātusa lea o le mawhitanga manongi, o le manongi o le ngang paia, ua taitaina ailo wola, ma e maua ele to file e mu. Whaasanga tau mai tangata ita mai lalangi, ai to o file e mu lo loto. Ai sea o lai pulele ngang paia, Roma matau pue valu. A lona whai upo i lua sifuma le lua. O i la tou, o le whānaua le tua e taitaina i le nganga paia. Malona tolu, glorification, o le ata o le toe fio whaalua mai o Iesu Keriso. Ne ata leo le mea paia, mea silin paia. O le ata o le langi e iele mamalu whaase kina, e iele mamalu o le tua. E le mwhai istanga ola na urufale i ai, se i wanga nale e whai taulanga sili, e le aso o le tōngiola e whaatasi il tausanga. O le ata lea, o le fio mai ma le whamsinonga, e lotu le whai taulanga ma le toto o le oti, e whai masui al whana o tangata. E lua oti, o le si oti e whai eile taulanga o le ata o Iesu, ai foi mai fafo ona faele ona lima anga sala uma o le tausanga o le o faele oti e tau o le oti a sael po o le ingoa fai ngoa te moni na ia ni ona po o Israelu e ngoa ia a sael na avele o le oti na tia i le vao e mate ai o le fatusa o satani e la foina il toe le ngata se yo na fa umatia ai. Ia sisila tātou li tala leile na langaina le au apostolo. O le whātua tuoma Papisoina e whaola ina ia. A o le whātua tua e whaasala ina ia. E leise tula fono o iai. E leise upumoni o iai. Pangatana i lunga le sa tauro. Ele ialu e tausi sapati, ai pau ale mea, na ia salamo ma ia whātua tua. Alana tala i leisio na uso a pangata sole, wa tau la ta sala, o ta ua wanga sala, salamo. Whaaliu ia Iesu leli ia mana tua mai au pe a fio mai lo malo. Fai mai le tali o fai ati a te oi le so, le sfarile na. Tā te whaatasi ma oi parateiso, awhea pe a fio mai Iesu. Whafonga le tala leilea sa alangaina lau so. E lei fo i se tasi wa iei le ola. E lei lava se si ngoa i lalo le langi.
Faaiuina mai tangata e mawhai o na whaola inai o i tātou. Ea, tasi ale mea, e na o Iesu e te ola ai. Mai whau tau whaavai alo sa motu tasi, whaavai ai le tala lei. E leo tula fono, aina whaavai tala lei, e na o Iesu e whaola inai. A whaafea le upumoni le, tula fono, na fionga le tua. E ala na tausi tula fono o le alofa i a Iesu. Mai whau tau, matua tali tonu le apostolo Paulo, e iai o ia i le ola e whaavau. A whai maila na whaamtalanga le tusi o Filipi e tolu, e le o te whai atu whaapea o maua. A le mele nei tasi o te whaia, o te whaangalo i mea o tu au ta mo e puno wai, ia o maua le taui. Whaapea nā le whanau le tua. Pe le se laupa sene, ai si le sila mai le tua, o le ola o tu inatu a toa. Whaafonga le apostolo Paulo il galuenga i lua sefulu. Whai ati ele ngapa i olo whaatali mai sa wanga mo o Ierusalema. Ai whai mai le upo le apostolo wa tino ulo loto e fia o iai. Ai sea, e fia o Ierusalema e whetau i ma Faafitauli. Whaafonga la il tuusio o kalatia tolo alon whapusuma 5. Whai mai lana whaamtalanga. O mea uma sa au mita ai, o le ota na mea uma. Ina ia o loa o ia. Me momoa e fia i loa Iesu. Ma le mana o lona toi tu mai, o lona power. Le power ina ua e i loa Iesu. Mea umo leo langa nei o tō whinga mea na mita i o le soifuanga. Whai mai le upo le apostolo o le tōta o le la pisi na mea uma. Na ale me tasi ia o loa o ia. Tele tangata e whaalonga po atala tangata e whai mai. A le tangata ua Faaleina. E tu atulo na ola i le tu e le kei upo tangata. E le te i sāwanga. Mai e o ailo na ola i le papole i ai. A ia whaumaina le mea na vala uinai o ia. Fe au nana langa e lau apostolo na langa fo e le apostolo Paulo. Whaafonga i le Ioane mo mosu lua. Ai lato uma e na talia o ia Iesu Keriso. Whaatua i lona suafa Iesu Keriso. Na ia vati i ai o lea manuia. Ia vea i lato ma whanau a le tua. Sisila. E na o Iesu wa. Whaatua i lona suafa talia whaatua. Maual manuia, maual faoltanga, pe almareko sulono. Na ia vati e ele manuia, ia ve ila tau mawhanau a le tua. Le tala le leile na mita ele apostolo, o Paulo, o te le mai le tala le leia Keriso, tala leia te ai, e le tala leia se lotu, o le tala le leia Keriso, awa o le mana lava leo le tua o laila te uma, o e whātua, mo mole yuteia na la tautalia le whiau, so mai ei a tōma e leni ponu ese o lalangi. Tala leile mo mua, e na o Iesu e te whaola inai. Le whaavai e lut sa moa, mahatiae, e le whaavai sisi a mea, na o Iesu, le tala le leile mo mua, ta uami o tunuina, e le tala le lei a Iesu Keriso. Ai ei lale, e le mea lona lua, le tala le leile e whaavavau, le tala leile whai mai e tala inatu le nei tala lei al malo, i le atu laulau uma, e whai mamoli maunu uma, o na o mai ai leo le ngataanga. O le tala le lei muli la lea e tau o le tala le lei e whaavavau. Aisea, le anga e whaavavau le Faaiuina, o le whaamsinonga. E umalo wa umai oe e o iloti. Te ola fua ilunga whanga ele, a wa oti. Walu ese le nganga Paia ma oe, po o au foi.
pe a whaita te ena le tala le leilea e whaavavau. Whaafonga le whaalinga su whaafa upoe ono, malwhik. Nā urol tasi tala lei, e tasi a ngelu le ave whiau wa lele taulo to inga langi. Wa ia te ia le tala le lei e whaavavau. Whiau le a ngelu e tolu, e au mai e moli mau inu umola langi. Pēno whātua le so leo tau tala il gan Samoa. Ai leisa tunu wa leo iei ave whiau a le tua. O lai ave al whiau i o la tua tunu. O whape atu mo al tele o tau mata tau i le tua. Tu la fono le tua. Wa tu inatu i la langi. Whei tai e te ngata. A o le tala le lei e whaavavau. O le whaamsinonga le mauaile ui unga malo i unga e whaavavau. O le whiau o le sa pati. A so fitu, fuli la langi e tausi la sa. A mail whanau le ainga o le tua o e alo rufa moni i le tua. E o tau wifo i le na whaia. Ifo i a Jesu le na whaia le langi. Whanua mal sami. A toa mapuno vai. O le whiau leo le upumoni leo whaapopo mai. Si sila foi. Se tātou whalonga le ingoia mea, ia e matau le tuoma ana i ana polo inga. Mai whiau le angelu, mal tala le e whaavau. Tātou mai ana ola le tala le leili ana watu in, o Jesu e te olai, ia e lo matau i le tua. A e matau le tua na ustai le ana polo inga. Anga o le o le taimi o le whamsinonga. Wai whaamsinoina e le tuanga aluenga uma. A tō me lilo uma o me le lei a tō ma me leanga. Tala le lei lea lona lua o le o langa Faapitoa. Le tau o le tala le lei e whaavavau. O le tala le lei e ilo ai le upumoni a le atua ma le whingalo le atua. Whaafonga ma te ia fitu lufultasi. O Jesu le fetalai, e le sao atu malo langi o ilata umo e whai mai a teau. Le li ie, a o le na te whaia le whina ngalo o lo ta maa i le langi. Sisila, ua whaapopo nei o le tala lelea na o Jesu a te olai, whaatuatua salamoho ta uami o tonu onua oe. A le ua laa nei e tāua na e ustai. Tala leile whaavau. Tala leile whai mai Jesu e eile tala lelei. O le maa lo. E tala inatu. O na so lo lea mal ngā taanga o lalangi. Lea so lewa e whaalongo iai. Wa tātou iai le ngā taanga o lalangi. Lea tua o lea tonu alo finangalo lea te finangalo i a mātou whaia. Ma e tau tino e le sao i mātou. E la e sa a o e le sao. Pa e le whaia le finangalo o ta mai le langi. Whaafonga salamo e whaasfulu hopu e valu. Loa tu ae o te fia e whailo finangalo. O lo i te tonu lava i a te au lau tu la fono. Tau te sile fia. E iei tangata i le so. A Tatalo e tau le uma i a Jesu. Ai le fia e tu la fono le tua e ino i ai. E mena fai mai ai tu si o Ioane. Ioane matapu, Ioane momo matapu e lufa upu e wha. A fai mai le fionga le tua. O le wha pe ane wau loa o ia. Ai le tausi ana polo inga o le pe pelo lava ia. Ele o i te tonu ia te ia se upumoni. A fonga le a kopo mo mosfu valu. O lona finangalo o le al finangalo le tua. Na whana waita atou le upumoni. Ina ia whaita atou ma wha polo o ana mea na whai. Fesili, o le ale upumoni. Tolu a me ta ua le tispa ia le upumoni. Ioanes ufafa upuono o Jesu le upumoni. O lona luaf, Ioanes fitu, o le finangalo le tua, o le upumoni, o laua fionga, e whapaia inai. E whapaia ina i mātou lau,
a fionga. E Faapeiuina I mātou I le upumoni. O lau o fionga o le upumoni lea. Salamo se lau suriva se lau whālua. O le mea moni fo I lau tu la fono. O mea nai tolu o whaapopo I tala lei. Wale nante na talie il whātua tua. A o whaapopo I eima leu stai. Ma fuangana il mātou I fitu lufu lea, lufu lua, ma lufu tolu. Pai mai lau pua Isu, o tele la tu whai mai a tau le aso, aso I fia mai Isu. Le lia mātou anei, na wha malo lo ma I whai wā venga. I lo sua whai Isu. A sau le tali, o te lei, I never knew you. Ele I loa whaatasi Isu ia tangata. Ele I tāpua I le tuan tāpua I a satani. E te ilola, e se le ino il tula fono a le tua. Ai malmalama I lupu e leni o le anomas. O se ia a tau o tu e whaile a mio le anga. O le a mio le anga, anomas. O e ino il tula fono a le tua. Wa iloa e oe lava oe. Ai peo na whatu e la sa o alfe au langa wa umal teimi. Mea na whai mai le a kopo mo mosful walu o lona fina ngalo. Na whanau ai tātou I le upumoni. Ina ia whai tātou ma whapolpolo o ana mea na whai. E le ma whai na e whanau I a Yesu ai te le talia ina le upumoni. Langa o le fina ngalo na o le tua. Ua tā le taimi o le whiau muli. Ia o tau mātatau I le tua. Ifo I le na whaia le langi le sami a tom puno vai. Alo I maisi whiau e lua, ange lona lua malon tolu. E leisa o teimi e whaamatala ai. A o whaamatala whaafia mautou loa. A le ange lumo mua lava le a matai. E Amata I lau loa matau I le atua matau si ana polo inga. E le ina ia e ola ai. Ai loa ai wa umana Faalaina o I le maliu o Yesu I kale vario. Si sila lea. E ate o tau fo e pupuangaina. O le mapusanga whaatasi mai mātou. Pe a whaalia le li o Yesu mai langi. Whaatasi malona maangelu o lona malosi. I le afi mumu. Na te taui masui I e wale I loa le atua. Ma wale ana I le tala le lei. Tala lei muli alea so o malangataanga o lalangi. E le fia ustai ai. E ustai lana lotu. E fai alo na loto. E whaalongo I tala tangata. Ai le fia ana I le tala lei muli. Ana fai maile fa pueva. E Faasalaina I la Taulaga. I le whanonga e whaavau. Le anga o le tala le lei le wana te ena. O le tala le lei e whaavau. E whaavau lona whaafanonga. Le awanoa muli le te whaalongo iai. A o le iona umal teimia le atua. La tātou fuli nei le whaamsinonga. Mo moal pe teru mal teimi lea. O leo tala noa manino. Le se senga o tala lei. A la tātou pai nei le whaamsinonga. Mana tua e iai e Faalaina I le mea Paia. Le ata le pumoni. E iai foi e Faalaina. E le justification po le tawami o tonoina. I le lotoa I fafo. Ona po nei Amata I whaamsinonga o la inga o le tua. A whai mo moe se alinga tanga o e whaalongo tā I le tala le lei. A le tua le tala le lei le whaavavau. Langa le wo o le teimi o le whaamsinonga wo o maile tu aso o le whaamsinonga. E iei tangata e whaalongo tā I le tala lei muli. Peitai. E mua I le ainga o le tua o e usita I le pumoni. Ai le ila ala tātou le whaamsinonga o le fesili o ai tonu wa tangata I e tautala I ai o le ainga o le atua. E whaamasino ina Amata I le whaamsinonga le tua. Whaalinga sulua su fitu. O e la sanga muli a le kalesia le tua.
Mai waita foi sa tani il fafine, tarako. Alua tu ai le tau mai la tau. Ua tutoe lana whanau. Oai, o e tausi polo inga le tua. Ma ua taofi le mau ia Yesu whafonga mai. A uso e so se kalesia. A whai te tausia sa. E te leo tausia polo inga le tua. E le la vea o le lisi o e ua tutoe. O e whaalongo le tala le lei e whaavavau. Le Amata i whaamsinonga aise a wala tau loa whina ngalo le tua. A whaila le whaia, a umamā le tua ia, na la tau i loa, whaafonga. Whalinga sutasi whaumomoma le lua, o le ate o le whaamsinonga o e ola. O na tuina mai le a te elu e ue pe sto to'o. Wa tu mai la e whaape mai tula ia, fua tia le malu o le tua. Ma le fata whai Taulaga, mai o tāpua i ai. O le ale mele o fuatia o tangata ola. Wa le whamsinonga o e oti nā mata il tasi walu whawha. Alanga ina le whiau a angelo te o tolu. A leo tūrai mai la angelo no wha. Lo unu ue. E tau tala ia tai, le nu o le tua la o tā whei Papelonia. O whaita wina le tua o Papelonia. O le apa ui ei mala o to sa o le tua. Fai mai whalina su whafa upe whalo nu ue au tau ese mai. E o ese mai whi, o ese mai Papelonia. Ai sea o lai sau mala o to sa e umalol whamsinonga. Sau lo mala o to sa so ma le fio mai o Yesu. Ki ula ia ina fua tia le malu o le tua. O le peru e iwa whau pue lusu fitu. Pai mai e mo le oti a muli mai le whamsinonga. A oti lol tangata wa umale lona history wa oti. E whamasinoina la ilona i lol tala lei. Ilona i lol finangalo le tua le mena iai. Po le alava le lotu. Po fea fo ina iai. Whapalpale le tua i po ia. Peita e wo nel teimel whamsinonga e ola. E fisilingia oe. Ina ua fuatia le malu. Ua fuatia i le tualau e kalesia lai te lotu ai. Po se kalesia e whaasanga tau i le tua. Po se kalesia e whaavai le moni. Whaavai le finangalo le tua. Tau tifia e eistanga te tel tonu le upumoni. A tel tonu. A ita oe whaila oe lotu. Pule ia oe. O le mea na tau. O le tau a mea tonuina ia Yesu Keriso. E na o Yesu e te o lai. E le ai ua lolo uma mea whaamaua lunga i tangata. Wana i lo o tota na mea. A o la tau. O fili mo le tua. E fua tiata malu le kalesia. O la te usta i le tua i le pumoni. Lau mai se ata. O pe te lotu pope po la mausa po le metisi o la lavale ngolotu. Tele whanau le tua la iai. Le alo lofa i le tua. Wa va ai o mata i le kalesia katoliko Roma. Il va veao. Ai usu atu le falsa i pia i tārsanga. Tele loan tangata sili nau. E sa ili le tua ma le roto. Peitai. Fai maila upo le tua ai se ifo le manfe ai. Malana Fai-Lauga. Matalia il Fai-Lauga il moaul po lima e inu il toa sao le tua. Po le ale lau a mio e fai mai te alofa i a Yesu. Ai se le lotu lai te lotu ai. E uma e to e alu e tapua i la sa. Faafeiloaiga lana Faaiuina oe le tua. A la ia il fa mau Fai-Lauga al manfe ai. Tau tino e le tua le oti. Mafu anga le na e fuatia ai e le tua le lotu lai te lotu ai. Po se lotu e whaavai le pumoni. Rona lua le fata fai Taulaga. A fata fai Taulaga e fasi ele maa moe. O le teltonunga lea silisila. Talei mo mua lea. O le tau ami o tunuina lea na alanga mai ti ai tolu wha. Tau mai tasi walu wha.
Ona sau lole o tala lei e whaavau. O whaapopo ma ia ile upumoni. A ola le whaamsino, a whai mai fua tia le malu. Fua tia le whai taulanga. Le alfa e leo le whai taulanga le whafo. Whai mai o loto ai whafo ta tia. A alfa te whai taulanga o mea manongi. O le ate o le whaamsinonga o le ainga o le atua. Mea na ao le aso tauniola e fo i mai whai taulanga. Na sau toto il me silin Paia. O na tango le sau lunga o nifo. O le whai taulanga o me manongi. O le aso lana e tasi e whai ngoa le whai taulanga na. O le whai taulanga o le whaamsinonga. Whaamasino i nai oe mao. I le pumoni o le areto i le Faatoina. Ai le ngata i le o le fionga le tua. Mō li e fitu. Ai le ngata i le o na whaamasino ai le mal tangata tāpuai. E si sila lea. O le sili o ai tangata i e whaamasino ina i le mea paia po le pumoni. Lai whai mai whalinga sulua sul fitu. O e o te toe al whanau al fine. Tausi polo inga le tua ma le mau ia Iesu. O le ale mau ia Iesu, ie e ifo i le tua. A wa le anganga al Vaeluaga, o le mau le ia Iesu. Ea? Le anganga al Vaeluaga. O e o te toe tausi polo inga Sefulu, e ave ia e le tua le ekalisia na, o le mea alofa Faapitoa e a fifi, mo nao i la tau e tausia polo inga le tua. Ma fuanga na Tele na Iosia Faafeiloaiga e fi nau mai le Vaeluaga ai le tai fetoi ai sa langa Tele o tausia polo inga le tua o la tona le mo ui le whaamsinonga ma sinoina le mea Paia ya silsila alau toi foi ai whaavai o le agasala e mawhai e la Etiope na suilo na pau, maliua. Pe liua le na Amerio na ila a mawhailea, o na mawhailea o na amio le lei o te umasani a amio le anga. A eise ta se tofo manatu, o ana ngā luenga, mala na amio e whaola i nai o ia. E se, aisea, e o ai le Etiope le mwhaina fiua safu e le alu ese le ululi. Whapena tātou e te whiu ai whia mio le lei, e aliali mai te loto leanga. E te whiu ai whia mio le lei, e aliali mai au me whai, e leo suia le natura. Pau ale me tasi sui ai. Ai whalinga mtapue, e le tusi o Roma mtapue fitu. Whai maile Roma e fitu whapue lusfulu. A whai o te whai al meu te lo wele o au te whaia. A le anga sala o lono whai te tonu i a tau. O loa pesi tula fua i a tau. Le tula fono leo le anga sala. Pe au loto i lei i whai wa i a tau le anga. A wau te fia le tula fono le tua i tangata i te tonu. I le mafau whau. A e o tu whaatino se mea. E o tu whai le mea le lei. Au o lol tulafono ese o tino, tulafono le ansala. O lo tau el tulafono lo mafau. Mea nai le mwhai la Ethiopia na liliulo na pau. Whai fo ia o matangata o tau el tulafono ale anga sala lo i o tino. Pua lusu wa awe o au tangata malaia. O ai se la vea o el tino le ioti. Tangata i ona po Roma e fasio tangata. E o mailtino tangata oti lua whaafsea ngai. Sai whaatasi a tia i o le toafa. Ti o na oti ai. O maile ata le la apostolo. E whaamatala i le anga sala le o tātou tino. E pei o le pipi i o pau o la Ethiopia maila o na Ameri. E le mawhaina vesea. A lusule mai au whaaftai le atua. A wau Jesu Keriso. Lo tātou ali. O le almeu whai isu. O maliu Jesu e whai mo sui. Whai mo sui o au nei e whaasa loto i a tau.
O le nei foi o nei lava o te ona le tulafono le tua lo mafofau. Al tulafono le angasala i lo tino. Mena fe meltspa e pa ufa fitu la mi tonu la setasi. Aisea, e le isi o tātou e se lau pasene. O vaenga i e tolu al tala lei. O le tala lei a Jesu Keriso. E te ola i na o i e te ola i. E mawhaina la vea i mai oe i le angasala. Ma le tinoti. Ma le tala le lei e whaavau. E whaavai le o langa Faaiuina. Ona ua o le taimi al whamsinonga. O lona tolu. O le taua. O le pupula lea o oe le aso e fioma i a Jesu. Na tuina mai le ia te ule ua piso to. O tu foi lang elfa pe mai tu la ina fu tiel mal malu. Mal fat fai Taulaga. Mai o tapo ai. Alo toa pito i tu la foi o te fuaina. E se lon taimi. O tu inatu nu ese la tseliela pa ia. Ele tolu mal afa tausanga pe a fu tia il aso mal tausanga. A fai o te toatu te tua ia tia i lola wa bi te taul fale o le tua. O le kalesia le ale tua soifua. Po tu foi le malango le pumoni. Al fabsinonga o eola e Amata i le kalesia le tua. O le po tu malango le pumoni. A faiele o le pumoni e Faavaela o e kalesia. Paavena e sola ese a e le faia le fabsinonga. Ma o mai le ao le tua e a te oe. Si le fabsinonga e ola e tolu me fabsino ai. E fua tia le malmalu. O le ale malmalu o le kalesia i eile pumoni. O lau lotu e te lotu ai. Pe ano fai atu. Po le ale le lei feo la wa mio. Ai a fai e te lotu, se lotu e tāpua i la sa. Ana e te solia le polo inga le tua. Alo ese ai e le mawhaina whaamawina oe. Oe whai utou. Ai el mamoe le tua i lotu e se le teimi nei. Ai whai mai le upo i Jesu le whiau le angelu tolu. I o ane mtau po Sefulu. Mai e whaalonga o mamoe i lo leo. Malata uo mai. Ona tasi ai leo mamoe. Tasi le lafu mamoe. E fio mai Jesu. E le to estaran tausia sa. O la tuia na ola. To Tele whanau le tu mamoe le tausia sa. Tu mai lava. A tātou e ola ua i loa se e whanga whai lava. E le se ava noa. E fua tia al whai Taulaga. Pe te tali tonu e nao Jesu e te olai. O le mamoe na Iosia e le tua. E la vei e tangata. O na ftaa fua tia e leo lo soifua. Tangata tāpuai. Pe tala whiangai mal tala lei. Lo toal maru o la fai lea awe fuaina. Tolu pe fasu lua masina. O le tasi walu whawhana umai o le aso mal tausanga i le fua Faavaeluaga. A lea ua litro. Tolu ma le afa tausanga. E alu ai sauanga. E leo toi mamao nei o na Amata leo o sauanga. Sauanga whaiu e pe o le alu o le afi. A vaile tulai el malolo na fitul falinga sulua. Mai tulai mai ai tusana sa o na po. E peia o le tui leo sau raua Amata na ngausia lo na malosi. Ai sea o le teimi o le whamsinonga. Ai te malamlama i se teimi o iluma. Pea o na alu whasoloti. Ona islore o le tonga fiti e le fili. E whasio tia oe lo TNA. Si silvoi. O le upu lea. E lotsa tani e tau mai o toi al fine whalinga sulusu fitu. E sau mai lupu e leni al polimas. O le polimas, o le politics. Pe nā mele tupu nei. O pe pelo malo, pe pelo i tangata. O polokiki. A polokiki nā. O lona winga, o le compromise. O le winga o le politic. Compromise. Fai mai lau pua le tue a mo se fau se falfta fai o te nofo ai mautou.
Al whenga fau, wa fio le tua le malu alo tino. O le malu alo tino. O le no whaali o le tua ala le rang Paia. A le wa fie le tui. Le DNA lea o le software o le ola o le tangata. Wa tag e sa tani. O le malu o le tua. A le teimi o la wa fuatia e le malu. O fui la ua i le ie tala. O le ata i o moli mau i e to lua. Po le ata o le whenga tuai ma le whenga fau. O e sa ui pupua ngā peitai. Na langaina ma filfilia Faapitoa e le tua. Whaupu e whao la o olive ia e lua. Tu ngā lea mepa e lua o Tuiloma o le tua le lalangi. Whai e whaaleanga se tasi a te i la ua. A loa tu le afi o la whaumatia ai. E le mawhai seisi fasioti. Ai sea, o lea e alu sa wanga i e lotoa. Ai se lau whaafe mo li mau ia. Whaatusa e whain tuai mal whain au tangataola. Whai mai e tamu whai sa tani mal man whai e whaumatia e le mawhai. E lotu le afi o la ngutu. Whelelei mai wa lele, mou le afi. Le atau Mose, le atau Elia. A whai e whaleansa ngasa e tusa whapea ona whasiotia o ia. O ia i loa ai e laulangi lea, wa umana ui le whamsinonga le whanau le tua, tausia le pumoni. A o lesi whanau le tua lai lotu e se e tausia le sa. E la te ai tangata ia, ua tūlai mai se lau e whai mamoli mau laulangi. Ma maofa i le pao o le tua o whaalia i ai. Ka o tele le whanau le tua la aliliu mai. Pe a umana la mau ona si mai le tau e la ua e pon ai. E le wana e na i toe le ngata. Man maloia te mwhasioti i la ua aisea. O le se lau whaafe lea o le atau Yesu. Maulia e satani le tua. Na alan man malo Yesu langa o ia o le tua. Al tali le tua. Se lau fasu faafe tangata e sa vali lungal whaelele. E le eise anga sala. A pe ana maliu Yesu toluma le a faso. Toi tu mai. Fa pe fo i la tau ia. O la tino i le ala o le aitele. E ngofa le anga so toma mkomoro. Anato silfia i le maliu Yesu. I se so toma mkomoro. Ai o Jerusalema le mai o le ata o le ainga o le tua. Ne tongi ola. Il whamsinonga o mea Paia. A leo whamsino i neile vaenga. Na talia Yesu ma Faaiuina ai. Ai la tele i loa leo pumoni. So toma o le ata o le aimi o le anga o iai. Ai kupito o le ata o le tamau ainga o le i loa i le atua. Whamasino ina leo i la tau. E tusa o le malama wa i la tau. Tolu aso Vaeluaga le mua le aso. Vai o latino e nisi mai no mai tu ainga mangana e sese. Ai la tele mawhai ona tu inatu o latino le tu mau. O le atau Yesu se lau whaafelea. Fia foi o no foi nua i la ua malatu oli. Nea wa vatu feoti o fia. Ona wa leva na polonga i malana. To sa i ele tua ai ala mai o ona i e tolua. Pol se lau whaafe. Vai aso e tolu mal Vaeluaga na tino i la ua le ngaola mai le tua. Ona la tutu ai le o la vae. O le matau tele i ena matau i ate i la ua. Whaupa su tolu. La whaaloa i leo mai lain whapeatu. Nā mai i lunga nei wa si tia. O le teimi le wa la mau. E tia mile e tapuni ai ma le loftu noa. A si tia la ua i le langi. Mata ia te ila ua ila tau na whai mo la tau fili. Le tuaso la valea na tō aile mawhui e tele. Pa ua ilo na Sefulua'i le ai. Oti mawhui tangata e tō tele. O mata tau fo i na tutoe. Tau te mantua whainga le sulufa pa sulfitu. O na tutoe. Tau si polo inga ma le mau iaisu. Le ana fili mai ai. El fe awa angelo na wha. O le se lau whaafe lea. Ai ti eie na tutoe ale, tutoe mai ai. O na la tu vivi i lea i lea tua o le langi.
A tau ia e ui whaatasi mala, whaatasi ma le motu o tangata e to Tele, le e tā ua le whaalinga mta apue fitu. Samoa, o tātou ia il teimi whai. E sa ili e le tuala u lotu, po se lotu e whaavai le pumoni pele ai. Po se lotu e talia e na o Yesua e o lai. Pe o se lotu e le ngante usitai i le pumoni ma le whaamoe moe i le ola e whaavau. Au i la tau o e wa Saunia ma ala mai ai o le whaamsinonga o e ola. O i la tau e tau e wa tutoe tausi poro e ngā le tua ma le mau ia Yesu Keriso. Wa umalo taimi ai no tau whai e whaavawe atu ina i ia te oele malmalama i te malmalama ai. Ma leo te talo i le atua ia oane i aise tasi e whaalonga mai lo leo. E whaabau o lunga lo na loto ma le whaolaina ai. Le mamalue o le ngaluenga ao ao, i mata ngaluenga e fia, whaapea fo i se wō se uso ua mawhai, o na sila mai moa mai i Sauniga Paia o le nei Sabati. Tai tonu o whaafiafiena o lau whaafonga, ma ua whaamaliena fo i o lau finingalo, e ala lea i le whiau sa tāpenaina e lana ona taitai, Pastor Willie Papu. O le Tatalo, ia whaapea o na tāpenaina o lau finingalo ma lau whaamoe moe, mo le langi ma leola e whaavau. Pastor Willie o le Tatalo a Pastor Vaeluaga ma le matanga luenga au kilani i le West i au tupupuina pea o lo fonga. Foa in malosi tino ai sili la leanganga a wale taitaina o linga luenga ao ao. Tula imaia tasi se lau sifun malua o le a Faaiuinai i le Sauniga o le launga i le nei Sabati.
mātou tatalo. Lo mātou tamae o le langi, o mātou whaamaolalo atu i o la waloma. O i mātou anani au ona vai ma le whaatau waa. O tau mawhai e whaali lau a whionga. Ma le fefe e iai e matoaita ma whaasanga tau mai. Aolo iai lau whanau e whia whaalonga i lo pumoni. O iai lau whanau o lo sa ili a te o i lotu a se ese. Ai le i ona tapunia le taimia le atua. Alofa iai lau whamanianga ia i lato. A pena iai lau whamanianga i lau e kalesia. Na e Vaeluaga i le toe i tū la. I lo lau swafa i sua vala o toi nei. Amen.